Heu nae maqngeur nar Miqyaer-awr baenae aqdui ha aqjeq nae aqjeq par mr khof naeq nmr-awr lor-eq. Teumirnae aqdui ha nymrshawq tiqkawv lof-aer danlar taq lof durni Miqyaer shar jaceuq gar baenae le-anr-eu gharduq, yawqha navluf ciqcur sarni tiqhaeq jawrlar nae nuima laeqhmq lar ma-awr lor-eq. Aqdui ha maeqnaeq noeqtaeq-awr nae tiqhaeq jawr ma. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma. Nawr mircif yawzanr aryamq gar nae ngaq ha-anr baenae nymrshawq keuvni nawr sheuqghae keuvni laf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-awr, haeq ngaq ha nawq yawshaef-anr baenae tiqpov parya tae mir keuv-awr, Miqyaer-awr, haeq nawr ngaq ha-anr baenae sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqmya. Haeq iqnan ngaq ha gar tiqkawv lof lar-awr nae Miqyaer-awr, ngaq ha tiqjeq maqmr maqshar-euq siqkhoer, maqya jawrshawr-eu siqkhoer maeqhu nae, ngaq ha nawq baenae shar-awr jaceuq-eu jeq nae ardawq bae laer laeqhmq taq ma. Miqyaer-awr, ngaq ha shar-awr nae ya jaceuq ngae, Miqyaer-awr, ngaq ha nuighaq-anr baenae shar-awr jaceuq-eu jeq maqngeurni, ngaq ha nuima mawr saflar lafkhoer nae nawq-anr baenae shar-awr jaceuq-eu jeq bipyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr de, haeq taef maqngeurni ngaq ha aryaq yawnymr nymr laer shar-awr jaceuq luf aryaq heu lafkhoer-anr baenae, Miqyaer-awr, ngaq ha ghanrcae nawq-euq yawshaef saflar jawrle-awr nae gar mr naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, haeq taef maqngeurni haeq ngaq ha iqnan tiqjeq sar tiqjeq yamr dav ngae khawfni, nawr ngaq ha nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ardawq bae arduq Sanqpaq Yeqsur sheuqghae nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer shar jaceuq danlar maqlaq? Maqdanlar nya siq. Danlar maqlor? Danlar maqlor? Aqmeq. Awr le. Teunar, Miqyaer-anr shar jaceuq gar baenae tiqkawv lof-aer lafkawv taev taev shar jaceuq gar le-anr ma. Awr le. Shar khoertav yawnae nae-eu, zaqyaq lof-aer laelof ngae, shaqyaq murjur ghawqmya taef-anr yamawr-eu nya. Yawqha ghaq taef ghoe-awr shar ngae, maqshaq muiq nya-aer coq-ir nya nya. Ngaq-euq tiqsiq Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae can ma. Zaqyaq lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, zaqyaq ngeur-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq saqlar ngaq yirjir-awr shirngae, mqtav jov ngar mr khoerlar shawr yurgeuf le ma. Ngaq nae zir mirtsaq khoertav, zaqyaq lof-aer daefluf ngae, ngaq-euq tiqsiq Sanqpaq Yeqsur gharduq daef ma. Miqyaer khanqsaer dovlarni, aqcawq guiqlanq pyeuf gharduq, ngaq nae zir zaqyaq lof-aer daef-awr guiqlanq gar mr ma. Zaqyaq lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, zaqyaq ngeur-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq saqlar ngaq yirjir-awr shirngae, mqtav jov ngar mr khoerlar shawr yurgeuf le ma. Zaqyaq lof-aer, zaqyaq lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, zaqyaq ngeur-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq saqlar ngaq yirjir-awr shirngae, mqtav jov ngar mr khoerlar shawr yurgeuf le ma. Mqtav jov ngar mr khoerlar shawr yurgeuf le ma. Mqtav jov ngar mr khoerlar shawr yurgeuf le ma. Haleluya! Aqdui ha mirtsaq khoertav baenae jawr ngae Miqyaer-euq gharduq mr-euq heu-aq, yawqngaef maqngeur-a de. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq nav nar, or, ngar aqjeq gharduq mrluf-a ler heu, ngar aqsurghaq gharduq mrluf-a laer noeqpaq maqngeur-a. Miqyaer gharduq mrluf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya-awr le. Teumirnae haeqgar jaceuq deuvma 103:101 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, Yaqve Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq lafkhoer kar-anr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq laer heulof-aer taq-euq mae. Teumirnae aqdui ha nuima gm-awr nae tiqkawv laer par geuflar ma. Tiq nyiq smr. Ngaq-euq nuima saflar-or, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq lafkhoer khar-anr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq shawr-eu tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqmeq. Awr le. Ngeur mae, aqdui ha Miqyaer-euq tsawrmyanr shar-eu jaceuq geur-awr nae, khoertav maqngeurni Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq shawr duidui-awr, tiqjeq nae tiqjeq naq maqnya, tiqjeq nae tiqjeq khar maqya-awr le. Teumirnae aqdui ha nymq-mr aryamq lafkhoer-anr baenae tiqkawv lof-aer, aqnawr aqlaf baqdir mawfnya laf, maqngeur nar nawr aqgeu jeq laer janr mawfnya laer, aryamq heu lafkhoer-anr baenae tiqkawv lof-aer, aqdir uqduq taq-eu nuima laer aer-eu dawqshar-eu baenae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr baenae kama. Sharter sar nar ngae, yawqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-eu ma. Nawr nuima tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser puq, nawr ngar nuima zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngae, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq taq-eu nuima nae, shiqpoeq shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq nae shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Yawqdov jawrdoer-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, yawzaq huiq-awr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser puq, nawr ngar nuima zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngae, ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq taq-eu nuima nae, shiqpoeq shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq nae shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdir uqduq taq-eu nuima nae, shiqpoeq shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq nae shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Nawq nae shiqgor nae, shiqheu shiqmanr ma Yeqsur. Aqnymr aqyaf lafkhoer aqdui ha guiqlanq sharshawr aqyaf garli-anr ma. Aqjeq gharduq sharshawr lar nga ngae tiqjawr, ghawqmya pov aqdui ha aqcawq gharduq noeqkeuv, khoerghaq gharduq yajanr naeq-a. Aerkhawf aqnymr aryamq lafkhoer aqdui ha yawqha-anr yawqha noeqkeuv lar ma. Nawq-euq lafkhoer aqgeu jeq Miqyaer-anr baenae aernaeq mawf-eu jeq jav nya. Maqngeur nar aqdui aqgeu jeq ghaq baq-ir taq-awr nae jav nya aqnymr aryamq lafkhoer. Maqngeur nar aqgeu jeq nae aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq gar mr ganrle nya paq-aer gar nae maqbi le ni, aqgeu jeq lavcoeq nae javluf nya. Aqdui ha Miqyaer-anr baenae aqlaf bafdir naeq-awr, Miqyaer-or, ngar nawq-anr baenae anaeq ma laer aer ngae, Miqyaer aqdui lafkhoer jawrle-awr nae, aqdui piluf-eu kaqbae, maqngeur nar aqdui shaqyanq mrle-eu jeq-anr Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Teumirnae aqyawf heu zmq-awr nae, yawqha-euq gharduq yawqha, yawqha Miqyaer-anr baenae aqjeq aernaeq mawf nya. Yawqha aqgeu jeq Miqyaer-anr baenae iqbax sharpyaeq mawf-eu jeq jav nya laq. Aqnymr aryamq heu zmq-awr nae daefshar lawq laer tiqkawv lof-aer aqdui ha guiqlanq shar lar kar-eu. Or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Guiqlanq huiq duidui mya. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir-anr nawr jawrle naeqlaf-awr, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr baenae baenaeq laf-awr nae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-euq daefzir-anr baenae hawteq hawpir naeqlaf guiqlanq huiq mya. Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq ha nawq-anr baenae ngaer-awr nae, Miqyaer-or, yawqjeq yawq nae ngaq ha-euq daefzir, ngaq ha-euq saflar heugar baenae ghaq maqkav larni bi-eu taeqtaq-euq jeq ghawqmya jeq jav nya Aqda Miqyaer-or. Miqyaer-or, hae iqnan ngaq ha aerdov-awr nae, Miqyaer-or, maqngeur nar ngaq ha tiqjeq navnav, Miqyaer-or, nawq-euq nuima maqtsaq-eu jeq, nawr nuikhanr maqshir-eu jeq, Miqyaer-or, ngaq ha mr taq-eu jeq jav lawq nar, Miqyaer-or, ngaq ha-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf Aqda Miqyaer-or. Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Ngaq ha lof-aer ghanr-eu nuima heugar baenae khoertav maqngeurni, ngaq ha lof-aer Miqyaer-or, iqbax ya pyaeq-eu gar baenae gaqnaeq laf-eu ghaq Miqyaer-or, nawr tiqghaq jawr taef mae. Miqyaer-or, nawq nae ngaq ha-anr maqgaq laeq naq lawnmr-a. Aqda Miqyaer-or, nawq nae ngaq ha-anr baenae yawzanr lafkhoer nae yawshaef lafkhoer maqgheu dov naeq laf lawnmr-a. Iqnan ngaq ha jawrduq-eu tsanr baenae ngaq ha maqya jawrkeuv-eu paq Aqda Miqyaer-or. Aerlawkhawf ni Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq duidui ma. Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu Aqda pyeuf-awr, ngaq ha-euq gharduq yawqjeq navluf pyeufnaeq laf mirnae guiqlanq huiq ma Aqda Miqyaer-or. Ghawqmya pov ngaq ha daefzir-anr yawqha yawqha ngaer tsaq-awr nae, yawqha aqgeu jeq ghae mawf nya, yawqha aqgeu jeq pyeuf mawf nya, yawqha aqgeu jeq loq nya laer khoerdeuq-anr baenae maqshar mawf ni, aqcawq pyeuf mawf-eu jeq maqngeur nar, aqcawq-anr baenae janrnaeq-eu, aqcawq mrnaeq-eu jeq taef-aer ghawqmya pov noeqnoeq-aer noeqkeuv noeqkeuv-aer ngaq ha-eu ghaq baq-ir taq nae jawr nya. Aerlawkhawf ni Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Nawr ngaq ha-anr baenae sheuqkhof naeqlaf-awr Miqyaer-or, ngaq ha-anr baenae aqcawq-anr gaq-anr saer Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yawqha yawqha ngaq ha yawqha yawqha bi gaq nya naeqlaf khawf ni guiqlanq huiq ma Aqda Miqyaer-or. Haeq taef maqngeur ni Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Nawr muiq-eu lof-aer ngaq ha daefzir-anr baenae muiqlar nyani nawr sheuqkhof naeqlaf. Nawr shawr-eu lof-aer ngaq ha-anr baenae lavshawr naeqlaf guiqlanq huiq ma Aqda Miqyaer-or. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir heu-aq, dzeurlaf ngae yawzanr lafkhoer jawr, dzeurlaf ngae garbanq banq-eu garma-anr baenae ghawqmyanrni can yaf mya Aqda Miqyaer-or. Aerlawkhawf ni tiqzaq keuvlar ngae ngaq ha daefzir-anr baenae Miqyaer-or, nawr tser-awr nae, nawr ngaq ha-anr baenae ghawqshaq gaq-eu nuima nae ngaq ha-anr sheuqkhof naeqlaf guiqlanq huiq mya Aqda Miqyaer-or. Aqnymr-eu gar baenae dawqshar mqpar sharluf ngae, aqdui ha yawqghaq navluf aqlaf nyiq navluf bafdir-awr nae, tiqjeq navnav aqdui ha daefzir-anr baenae jav-eu jeq, tsawrhaq-anr maqaer dov naeq peuq maqngeur nar, guv-aer Miqyaer-anr khawf maqaer naeq jir nya-eu jeq tiqjeq navnav jav-eu paq. Miqyaer aqdui ha-anr baenae yawqjawr navluf aernaeq luf-eu, ngaq-euq aqbur aqli deuq-or, ngar gaq-eu ngaq-euq zaqdeuq-or, nawqha piluf-eu kaqbae teu, aqjeq mirnae ngaq-anr baenae maqav peuq naeq laf nya. Aqjeq mirnae ngaq-anr baenae maqav naeq laf le laer, Miqyaer ghawqmya pov ir ngaq-anr baenae bifnaeq laf-awq lor. Ngar kaqbae heu pipyar naeq nya ma laer Miqyaer aqdui ha-anr baenae aerluf mae. Aerlawkhawf ni yawmya pov Miqyaer aqdui ha-anr baenae Aqlaf baqtir ghaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr yawshuif navluf anaeq jir ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Ngar dawqcar-eu sharlof-aer nya lafkhoer, Miqyaer-anr bae nae aqgeu jeq maqanaeq jircoer-eu taef nar, Miqyaer-anr bae nae aerdov-awr nae anaeq-awq aqyuif aqnyir deuq. Aqda Miqyaer aqdui ha-anr bae nae khabae kan teu pirpir-aer maqbi jawrmawf-a. Aerdov lef-awr nae Miqyaer-anr bae nae anaeq-awq. Ghawqmya ghaq khawf nae noeq-eu paq. Aqnymr ngar aerdov nar ngaq bae jawrjawr tsawrhaq gaq ir-eu paq. Taqguv laer aernaeq mawfnya. Miqyaer-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae, aqnymr shar-eu jaceuq yawnymr nymr lar ghae aryamq-eu lafkhoer, aqgeu jeq nawr maqaer dovnaeq peuq maqngeur nar, tiqghaq-anr maqbi siqnya peuq ni maqngeur nar, Miqyaer-anr khawf ni maqanaeq peuq, aqgeu jeq khabae jav nya. Miqyaer-anr bae nae anaeq-awq laer naeq mawfnya. Miqyaer aqdui-euq khabae-anr nae pircawq mawf-awr, aqdui-euq khabae-anr bae nae Miqyaer aqcawq Ngar nawr aqdui uqduq dzanr nar, maqnaeq ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq dzanr nar, maqnaeq ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq dzanr nar, maqnaeq aqnymr tiqghaq navnav nuima lafkhoer-anr bae nae, Miqyaer gar mrluf mae laer gar jawr. Nawr mr-eu yaer nya laf mr-eu dov-awr, nawr Miqyaer-aq jeq aernaeq mawfnya laer aernaeq. Miqyaer aqdui-euq nuima lavshar naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer aqdui nae dovle-eu myavbir-anr bae nae shirsaev naeqlaf-awr ciqhuiq naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer aqdui-anr maqbyaer taef-aer yawqjawr navluf aqdui dawqpae jawr nae gaq naeqlaf-eu ghaq taf pyeuf Nymr aqyawf aqjeq par yuflar maqsiq-awr lor. Gawq daefsar maqgeuf ni, guitar taef geuf-awr nae, aqlawq lof-aer Miqyaer-anr bae nae paq naeqlaf ma. Ghawqmya ghaq nar dawqshaq maqshar nya beu laer noeq tiqjeq maqngeur-a. Nawr guiqlanq shar-eu jeq nae Miqyaer-anr shar-eu taef teuq-awq laer aernaeq mawf mae. Yawqha-euq nuima-anr taeq-awr nae, yawqha tsawrmyanr kur-awr nae, Miqyaer-anr bae nae aqgeu jeq aernaeq mawfnya laer aernaeq-awr lof, aersanr bifnaeq mawf mae. Ngar nawr aqdui uqduq tanq maqnaeq, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu baoq nae ngaq ha daefzir-anr kaq lawr naeqlaf guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, haeqgar jawrluf-eu ngaq ha lafkhoer nae tiqghaq navnav nuima lafkhoer-anr baenae kan kaqbae pi-awr nae jawrluf ngeur lawr nar, aqnymr nae Sanqpaq Yeqsur nawr yurdzae naeq lawq siq. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae noeqshaq khanqlanr-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, kan-eu jeq khoer aqnymr nae nawr deuvdzae dzae naeq lawq. Miqyaer-or, nawr ngaq ha daefzir-anr baenae laqkhaq caer caer bijawr mawf-eu mae. Teumirnae guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, haeq nymrshawq aryamq lafkhoer khawfni, Miqyaer-or, nawr ngaq ha nae jawrnaeq laf-awr, ngaq ha-euq saqlaq pyeuf-awr, ngaq ha-euq aqzuiq geuf-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-euq aqda khawfni pyeuf-awr nae, nawr ngaq ha-anr baenae sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or. Haeq le-eu maeqhu paw ngaq ha yajawr yashawr davle-anr jeq maqaer, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu dawq teugar baenae nymr par yurgeuf nya-eu zaqmiq zaqzo bipyeuf naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. Haeq taef maqngeur ni Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu dawq baenae jawr shawrluf aryamq lafkhoer lavcoeq lar-eu jeq ghawqmya jeq jav nya. Khoerdeuq-anr baenae ngaq ha maqhaw tsov taq ni Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq ngaq ha daefzir-anr aqjeq aermawf nya. Nawq-eu dawq nae ngaq ha daefzir-anr aqgeu jeq bi parlar mawf nya laer ngaq ha khoerjeq-anr tsovgeuf nyani. Haeq taef maqngeur ni ngaq ha-anr baenae uqshuif uqshaw geuf nya yasiq shawrganr maqaer nawr parbi naeqlaf siq. Haeq taef maqngeur ni garmanr kaq gar oe-awr nae jawrluf-eu saqlaq khoertav maqkaq Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq yur-awr nae yamaeq yatsov lar ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, aqyawf khoertav maqaer nawq-anr nae oe-eu miqdzaq maqlar nawr bifnaeq lawq siq Aqda Miqyaer-or te. Haeq taef maqngeur aqyawf khoertav khawfni Aqda Miqyaer-or, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq ghaq maqaer nawr tiqbyan tiqlof bifnaeq lawq siq. Miqyaer-or, haeq ngaq ha yamr davlef-eu yajanr davlef-eu yawqjeq yawq navluf, Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Mirha Sanqpaq Miqyaer-anr lafkawv taef-awr nae shar-awr nae Nymr nar hawni awr le, saqlaq-anr baenae aryamq bifnaeq ma. Awr le, saqlaq-anr baenae lafkawv taef-awr nae hageuf naeq ma. Yawqghaq navluf shalom. Shalom aer sher. Shalom laer nar jeq aermawf-a laer. Nuisar of luf-ur. Shalom maqgeuf mawf nya laf? Nuisar of mawf mya laf? Aqdui Miqyaer-aq, Yahweh Shalom aer sher. Yahweh Shalom. Yahweh Jireh. Yahweh Yireh laer nga lawr, aqkaq beu lawr. Yireh laer nar jeq laer mawf-a laer, bifnaeq laf-eu, cawba naeqlaf-eu laer aer-eu mae. Yahweh Yireh laer dawq heu bidov larni Miqyaer gar ghawqmyani mrnaeq-euq mae. Aqmeq. Teumir ngaq maeqnan tiqpov-aer cawsher, Miqyaer yawmuiq mae. Ngaq gar aer teuguir siq lawr. Aerlawq, Miqyaer yawmuiq mae, ngaq-euq gharduq aer-eu sher. Tiq nyiq smr, Miqyaer yawmuiq mae, ngaq-euq gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngaq-euq gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngaq-euq gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngaq nymrshawr jir gharduq aer-eu sher. Tiq nyiq smr, Miqyaer yawmuiq mae, ngaq nymrshawr jir gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngaq nymrshawr jir gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngaq nymrshawr jir gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngamaf Kalizaq gharduq aer-eu sher. Tiq nyiq smr, Miqyaer yawmuiq mae, ngamaf Kalizaq gharduq. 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 Tiq nyiq smr, Miqyaer yawmuiq mae, ngamaf Kalizaq gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngamaf Kalizaq gharduq. Miqyaer yawmuiq mae, ngamaf Kalizaq gharduq. Lafkawr taef-awr Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Tov nar tiqpov paraer ma. Aerlawq, ngar Miqyaer yawmuiq mae laer aernar gardeur jawrdeuq aqmyanluf aer ma de aerlawq. Jawrdeuq nar aerlawq, ngar aqmyanluf laer aernar Miqyaer yawmuiq mae laer paraer ma de aerlawq. Tiq nyiq smr, Miqyaer yawmuiq mae. Aqmyanluf. Miqyaer zawr muiq mae. Aqmyanluf Miqyaer zawr muiq mae. Aqmyanluf lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Miqyaer zawr muiq mae laf? Miqyaer zawr muiq mae. Aerlawq, 121 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof-anr Miqyaer aqdui-anr bae lofpir hawpir naeqlaf-awr aqdui-anr sheuqghae-eu khoer, aqdui garma can ngae, dawqter maqbi ter ni, cirjur maqbi jur ni aqdui hawsav-eu taef maqngeur-eu, uqcif nanrghanr maqyuf ni aqdui-anr hawluf le laer aer-a. Aqmeq. Aqdui-aq zawr muiq mae laer aer-eu khawf nae tiqghaq nar yufkhav nar jeq maqpar noeq mae lawr. Ngeur mae laf? Nawq-anr noeqmawr-eu laer mya laer aer khawf nae yufkhav nar noeq mae laf? Maqpar noeq mae. Nar, nawq-anr maqngaer ler nya laer aer khawf yufkhav nar noeq mae laf? Maqpar noeq mae. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui-anr maqngaer-eu laer aer-eu khoer-aq, arnavni nga, yuf-eu khawf maqbaw ni Miqyaer aqdui-anr gaq-eu nga. Aqmeq. Yuf-eu khawf maqbaw ni Miqyaer aqdui-anr hawsav naeq nga, hawpir naeq nga. Aqmeq. Tov nar, aqdui-eu guiqlanq tiqkhaeq shar ma. Ghawqshaq gaqnya duidui Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nymrshawq tiqpov khawfni Miqyaer nawq nae aryamq bif-awr jawrduq heu tsanr sheuqghae laf-eu gar nawq-eu tsawrmyanr ciqpoeq ciqgor ma. Jawrduq heu tsanr bae yawf-awr nae Miqyaer nawq-eu danzar, nawq-eu yaerdan, nawq-eu dawq ngaeqdan ngae tiqjawr, aqli ya ngaeqdov ghae-eu dawq-anr gar, yawshawr saflar nawr guiqlanq dawv ur naeq-awr nae yagaq-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeufni daefzir-euq gharduq yawmuiq paq-aer zmq-mr nyani gharduq nawr cawba naeqlawq laer guiqlanq shar ma. Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Heugar deuq-anr lavsuf saq yawqjeq navluf yawshawr saflar nawr aqyuif geuf nae sheuqghae-awr lavsuf saq yawqjeq nawr lavtsoeq naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Mirnan nar aqduimaf aqjeq garkawv dzawgeuf le laer. Sanqpaq Yeqsur shiq-eu aqjeq laer, dawqma sarjax. Shiq-eu dawqma sarjax, arhuba dzeurlaf-eu 2000 khof yawkaq-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq bifnaeq yaf khoer iqnan keuv parle mae laf? Iqnan keuv povlar parlar-eu jav mae laf? Maqpov maqpar lar. Aqmeq. Iqnan keuvni maqpov maqpar lar. Aerkhawf, mirtsaq khoertav uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq povlar parlar jir taq mae laf? Mirtsaq khoertav-euq aryamq sarka povlar parlar jir mae laf? Povlar parlar jir shawr-eu mae. Mirtsaq khoertav-euq zanrtaq khoftaq lavpov lavpar jir taq mae laf? Mirtsaq khoertav-euq mirkhanq deuq povlar parlar jir luf mae laf? Aerkhawf ni, mirnan iqnan aqkar karzir keuv maqpov maqpar lar-eu Sanqpaq Yeqsur-euq dawqma sarjax. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, aqdui-euq gharduq zawr ma-aer muiq-eu dawqma sarjax pyeuf-a. Nar iqnan nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bae dawqma sarjax-euq lafkhoer gar mrnaeq dzeur yaf-euq taef-aer maqngeurni, iqnan Miqyaer naeq-aer aqjox-aer jeqgaf jeqka yamr la laer aqduimaf par dzawgeuf ler ma. Haeq hawma de, smrmuiq muiqmawf nar aqjeq ya jan-a laer. Jeqgaf-a, yagaq-eu mae. Sarsuq ni yuf nae smrmuiq muiqlar mae laq? Yawdoer doer doer jawr nar smrmuiq muiqlar mae laq? Smrmuiq muiqmawf nar aqjeq ya jan-a laer. Jeqgaf yagaq mae. Jeqgaf gaf-eu tsawrhaq smrmuiq muiq-ir mae laq? Jeqgaf gaf-eu tsawrhaq smrmuiq muiq-ir mae laq? Maqmuiq-ir-a. Maqgaf nya nar maqmuiq-ir-a. Gaf-anr nae gaf smr jir-eu tsawrhaq mawrhaw mr-a laq? Jeqgaf gar nae gaf smr jir-awr nae jawr-eu tsawrhaq mawr-a laq? Nar, jeqgaf-eu gardeuq nae gafnya-eu tsawrhaq jeq ghae-a laer smrmuiq muiqlar-eu mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jeqgaf yawmuiq-aer gafnya-euq tsawrhaq smrmuiq muiqlar mae. Aqmeq. Aqmeq. Aqjeq smrmuiq muiqlar nga laer nar, guiqlanq saflar paw smrmuiq smrbaw bawlar-eu mae. Aqmeq. Hawr nar, guiqlanq saflar paw taef-aer smrmuiq smrbaw bawlar-eu maqngeur. Nawq-euq shiqshaq aqdui-euq shiqshaq paw dzerdzaq-anr khawf smrmuiq smrbaw bawlarni Miqyaer janrnaeq nya-eu mae. Haleluya! Haleluya! Kalizaq deuq irshaq shaq-eu laer Miqyaer kur-euq maqngeur-a. Kalizaq deuq-aq, tiv, saflar paw smrmuiq smrbaw bawlarni, nyir, shiqshaq jir paw smrmuiq smrbaw bawlarni Miqyaer kur-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf ni tiqdeuq-aq nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-anr nae aercuiv laer bif-anr naeq ghae-euq khoer, maqpyaeq dawv puq-a, tsuvtaeq taq-awr nae jawr-eu khoer lawr. Maqpyaeq dawv puq-a. Nar yawqha ni ya dzaw nya taq khoer jir aqcawq-anr maqmaeq naeq puq-a. Yawqha taef pi taqtaq-anr nae jawr-eu khoer, heulof ghae deuq-aq jeqgaf gaf nya-eu laer maqkur-a nae. Ngeur mae laf? Jeqgaf gaf nya-eu tsawrhaq pyur jir gar guv-a laf? Pyur jir gar guv-a laf? Tov nar saflar paw smr-awr jeq saflar paw jeqgaf gaf nya-eu tsawrhaq jir Miqyaer dawqkawq jir gar guv-a laf? Jir nar aqjeq laer laftav paw nae aqjeq laer yawshuif biflanq naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Tov nar aqduimaf narhaq haw ma. Miqyaer aqdui gharduq arnavni laeqhmq taq nga. Aqduimaf daefle-euq ghawqmya khof-anr nae maqngeur nar-awq ni Miqyaer ardanq bae ngae nae mirtsaq heu aqdui yawjeq maqjav ngae saflar gaq daefle-euq mirnae saflar gaq bijawr-eu gharduq mirtsaq tiqtsanr ya bae lanq nga laer Miqyaer bae-eu bae mae laf tov lof-aer? Tov lof bae mae laf? Tov lof maqbae-a. Tov maqjanr-a. Khoerngae ba ngar maqdaef le-eu mirnae, mq hawr-eu mirtsaq maqbae-euq mirnae tiqnan keuvle nar ngar jawrle mae laer siqnya, ngar bican-eu dawqtawvluf Miqyaer-aq khoerngae nae bae-anr jir taq-a. Haleluya. Aqmeq. Heumir-aer Miqyaer-anr jan-anr nae jawr shaw nar, Miqyaer aqdui gharduq, arlawq, arhur banae mq hawr mirtsaq maqbae-euq mirnae-aer, Miqyaer aqdui gharduq bawqtov tov taq laer Erpersu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 3 hawr-eu 4-anr tov lof bof-anr taq. Aqdui gharduq bawqtov tov taq-euq, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu jir ngaq gharduq anr mae laer, aqdui gharduq anr mae laer, mq hawr mirtsaq maqbae-euq mirnae-aer aqdui gharduq Miqyaer garkawv kawv taq. Haleluya. Iqnan gardeuv yamawr dzoer heu aqduimaf yawnya mir ngeur ma laf? Tiqdeuq aqnav oe mawf duidui-eu mae. Aerkhawf maqoe nya paq-aer ghae-eu tiqjeq dovlar mir maqoe keuv nya. Ngar laf mr ngar laf? Jawrduq-eu tsanr oekeuv-eu yawqha nya mir oekeuv-iq laf? Miqyaer muiq-eu mir-aer mq ngar laf? Ngeur mae laf? Miqyaer muiq-eu mir-aer, Miqyaer nae sheuqkeuv lef-euq mae laer jan naeq laf baqdir hawsher. Or, yawqghaq nav nga lawr. Miqyaer guiqlanq bifluf de. Ngar jir ni teulof-aer jan ma. Miqyaer nae sheuqkeuv lef mir-aer ya oekeuv-euq nya laer. Maqngeur lawnmr-aq, ngaq ha-euq mirkhanq-anr bae-aq, irlar-eu can zawr shaq. Aerkhawf ni, Miqyaer aqyawf aqdui-anr sheuqghae luf-eu mirnae ya oekeuv-euq ma. Aqmeq. 91 bo byan jaceuq-eu sanqbof deuvma, deuvzaq 11 hawr-eu 12-anr gui-ir ngae, mqtav ghaqkhaer nawq-anr ciqni mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaertaq le laer Miqyaer tov lof-aer-a. Teumirnae, aqdui tiqjeq jeq maqlaeq maqca larni bi oekeuv-euq Miqyaer mqtav ghaqkhaer bi lofpir-awr nae sheuqkeuv lef-euq mae. Aqmeq. Heqbyaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 14-anr aer-eu, mqtav ghaqkhaer-aq kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq-anr bi lofpir-eu laer Miqyaer nae baetaq-euq saflar ghaqkhaer deuq pyeuf-a laer par boftaq. Aqmeq. Nar aqduimaf yufkhav ngae jir mqtav ghaqkhaer lof mae laf? Lof mae. Aqmeq. Yufkhav ngae nymr moqtsanq povtsanq-anr nae safjir maqghawr dov nya-aer parpyeuf-ir jeq-a laer khawf, heu dawqtawvluf jir Miqyaer aqyawf yawmuiq paq-aer aqdui yufkhav ngae khawf ni aqyawf garkawv kawv naeq-eu mae, aqyawf bawqtov tov naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aerlawq nar heumir-aer aqdui Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf ni Miqyaer dawq-anr par dzawq-anr-ir ma. Miqyaer naeq-aer aerlawq aqjox jov-aer yajawr la? Miqyaer naeq-aer aerlawq aqjeq laer ghae-awr nae nuima aqjox yataq la? Miqyaer naeq-aer aqjox ghae-awr nae jeqgaq yagaq taf la laer taf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-ir ma. Dzawdeuv 14-anr aqduimaf haw-ir ma. Aerlawq iqnan nar, dzawdeuv 14 guiqlanq dawq-eu nuima laer aer-eu gar aqduimaf haw-ir ma. Jarlif ardeuv gui ma. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 21-anr aqduimaf gui ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngaq maeqnan tiqpov bae cawsher. Kali-euq lafkhoer aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Kali-euq lafkhoer aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqjox ghae gar kurlar laer nar, iqbax tiqpawf-iq maqmr-eu tsawrhaq-anr kur-a laq? Maqngeur nar, yawlaeq tiqpawf-iq maqlavdov nya tsawrhaq-anr kur-a laq? Aqjox ghae kur-a tov nar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqjox gar kurlar? Haeq heu maqghov shaw-euq mirnae guiqlanq shar ngae aqjox shar la aernar, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, ngamaf iqbax myaq duidui-eu mirnae, haeq myaq duidui ma-iq tawv laer khofnaeq paq-aer, myaq duidui aqjanr lar nae aer gar deuv aer lar le. Iqbax myaq nar Miqyaer jawrgar le nya laq? Iqbax myaq nar Miqyaer jawrgar le nya laq? Miqyaer-euq maeqshi le nya laq iqbax-anr tsawrhaq? Tov nar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqjox gar kur laq? Aqjeq laer-a laer, Miqyaer-anr hageuf ghaq-anr jer. Nar nuideuq lawr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjox ghae gar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer kur laq? 100 baf bif-eu mirnae 100 baf bikhof-eu ghaq-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq kur-a laq? Maqngeur-eu jeq maqngaeq ni daef-eu tsawrhaq-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer kur-a laq? Arnar aqjox gar kur-a nae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer nuima tsaq khoer aqjeq-a? Haeq heu ngar hawjeq ngar gar hawjeq ghae lar shaw nar, arnavni nya nya laer narhaq-eu maqngeur-eu. Yawqha nae gaq-anr taq-euq Miqyaer dawqkawq khoer tiqbi lavlanr khof laer narhaq le de arlawq. Tov daer narhaq mae taq, aernya maeq aernya-eu maqsiq laer tov daer narhaq mae laer, nymr aqkar ba maqdzaw le puq-aer taqpar guv lawq de. Khoer narhaq-eu teu nar, lavnoeq naeq-eu yawqha maqnoeq maqdur-aer jawrluf-eu gardeuv-anr lavnoeq-awr, Miqyaer dawqkawq-anr bi caev tsaqler-eu Miqyaer-anr bae yamq paq-aer bi jannya ni gharduq arlawq, heulof-aer narhaq jeq pyeuf ma. Tiqpov tiqnav heu narhaq-eu maqngeur nar, arjaq laer jawr nae aryamq jawrjir nae can-eu lawr. Aerkhawf ni Miqyaer dawqkawq-eu tiqdawq yawmuiq par ya ghovshaw nar, daefzir gharduq gardanr zawr ma tsoeq jeq pyeuf. Aqmeq. Aqmeq. Narhaw ma de. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjox gar kur la laer aernar, mirnan jir ja ma. Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav kamq shir-euq khoer, aqdui-euq gharduq mae laer jannya khoer-aq, nuideuq tsawrhaq maqjan nya. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae, Miqyaer-euq zaq mae laer jannya khoer-aq, nuideuq maqjan nya. Naef jir maqjan nya garkawv teu. Miqyaer-anr jan-anr hageuf-eu tsawrhaq taef-aer siqnya garkawv teu. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer dawqkawq maeq ngae aqjeq aerlar laer nar, ngar tiqnan laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq kamq shir-euq garkawv janaeq ni nar, tiqghaq narhaq lar nga. Aqjeq ghae-euq mirnae, khoerbar Irsaqleqlav mirkhanq-anr shir-euq tsawrhaq tiq ghaq garkawv ja le laer aerlar. Irsaqleqlav mirkhanq-anr shir-eu tsawrhaq tiq ghaq garkawv aqduimaf nae aqjeq taf-eu la? Nar, aqdui iqnan aqduimaf gardeur bae jawrluf-eu deuq, aqduimaf jir sharnoeq haw kar-eu. Aqyawf nae narhaq-eu dawq heu sharnoeq par ghae-a. Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae uqduq kur, uqduq kur laer kur-eu gar, lafyaf khoertav bi taftaeq-eu Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq khoer aqdui mawrhaw ma laq? Aqdui naeq-aer aqyuif aqnyir dawq le laq? Aqghoe yaq-oer taf ma laq aqduimaf nae? Mqtaf. Tov nar aqjox ghae nae aqdui gharduq gardanr tsoeq-aq? Hawma de. Aqduimaf heugar hawjeq uqduq tsiq ngae, uqnyawq pyur byov-ir-eu khoer lawq. Uqnyawq pyur byov-ir-eu khoer, aqjox janr maqsiq aqyawfmaf khoer. Aerkhawf ni uqnyawq pyur byov-ir mae laer, nandaeq ni aqyawfmaf arlawq jaja-aer anq mae. Zeur-awr nae tsiq nar byov-ir mae laf? Hawjeq ngar nae lawr, hawjeq mardir ni byov-ir-eu hmq zeur nae geuf nar byov-ir nga lawr. Khoer aqtuv lawqmur heulof ghae zeur nar nawr-aq maqbyov-ir nga lawr. Nar khoer byov-ir mae laer nar byov-ir mae. Nar nyataf tiq hmq paer naeq nya. Arhu tiq yamq tiq lawr-anr bae dzeurlaf-eu, dzeurlaf-eu 30 khof 40 khof teukaq-anr nga. Marguiq dzuiv haw dzuiv-eu jav nga aryamq khoer yamq-anr bae. Aqjeq mirnae laer nar, mirtsaq khoertav guirbeuv beuv beuv-aer ardzaeq-aer ghae-awr nae, yawshaq ardzaeq shaqdzeur-euq mirnae, mirtsaq khoertav guirbeuv maqbeuv haw-eu mirkhanq laer-aq maqjav nga. Ardzaeq shaqdzeur-euq mirnae, maeqtsoeq maqdm muiq nya, dzaq-iq maqdzaq daev nya, uqzar-iq yawmuiq maqyuf nya-euq mirnae, aryamq khoer yamq lafkhoer bacteria laer kur-eu aqduimaf-euq bawkhov-anr bae, aqduimaf-euq shaqjir-euq bawkhov gardeuv-anr bae, arlawq armawr dawqler nae dzuiv-eu marguiq dzuiv-eu aryamq lafkhoer jav nga. Aryamq khoer yamq lafkhoer marguiq dzuiv-eu jav ghaq khoer, heulaef nar byov-ir mae de laer aer-anr anq khoer, khoer zeur zeur laef nga. Nar laef byovjir nga. Nar, jav ghaq khoer aqjox janr laer aqduimaf siqnya ma laq? Siqnya ma laq? Maqsiq nya. Aerkhawf ni aqdui zeur nae laef nar gardanr tsoeq mae laq? Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqjox kamq shir-euq khoer aqduimaf maqmawr haw-aq. Aerkhawf ni aqduimaf iqnan yagaq-euq gardeuv bae, maqmawr lar gar jav-eu, maqmawr lar gar deuq-anr bae Yeqsur nae mr-euq khoer ngaq-euq gharduq pyeuf mae laer, nuima nae jan-anr tmqjawv ni hageuf nya-euq tsawrhaq teughaq-anr bae, aqsur ghaq laer kur-a laer nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Garkawv heu gardeuq-anr nuideuq tsawrhaq maqhageuf nya. Yawqha mr nae yawqha yadzaq laer-a. Yawqha mr nae yawqha yadzaq-eu nar, yawqha maqmuiq nar, yawqha maqmuiq nar jir ni yawmuiq jawrduq maqya le-a laer teulof-aer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq teulof-aer sawr-aq. Nar mirtsaq tsawrhaqzaq-eu yawmuiq laer jawr mae laq? Tiqnan keuvlar ngae, aqbawr tiq ghaq-anr bae ir-awr nae jacawq ir de. Aqbawrmaf tsawrkhof khawvlar shaw-euq mirnae, tsawrkhof khawvlar shaw-euq mirnae-euq, nuima mqpar paer nya maqli-or aer laf. Miqyaer dawqkawq aer-a laer aernaeq le. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq laer pyeufle nar, nuima maqpaer nya-eu tsawrhaq yawmuiq laer tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, aqbawr jir ni maqmuiq-a laer aernaeq le. Yawmuiq ma nawq laer paraer-a. Aqjeq laer-anr maqmuiq-a laer nar, aer aer jawrgar deuq nuima davlar yawq lawr. Yawmuiq ma aer ngae maqaer nya nga, nawr teu aqjox ghae tsawrhaq nga laer nuima dav nae, arlawq, aer aer jawr-euq naeq-aer nuima davlar. Nar yawmuiq teumirnae yawmuiq jawr nga laq? Tsawrhaq teu yawmuiq laer jawr nga laq? Paraer naeq-eu mir-aer, ngamaf zaqguq deuq-aq nuima davlar nar, sheuqteuf-eu khoer sheuqtsof mir-aer, ngamaf sheuqdanq maqnar, nawmaf sheuq maqtsof-eu pyeuf mir-aer sheuqdanq daeq nar mae laer paraer naeq. Tsawrmawq mawr-aer nar sheuq maqtsof bu lawr-iq nar, aqyawfmaf khoer nuima dav nae sheuqteuf nar sheuqdanq nar bu lawr. Nuima paerlar-awr nae, aqgar ja jar taq jawr laer aer laf. Teumirnae yawmuiq laer maqjawr-a tsawrhaq deuq. Tsawrkhof khawvlar nae yawmuiq muiq nya mae laq? Maq, anqpar muiq nya. Yawmuiq ghae maqngeur-a, uicuiv cuiv or of nya lar-awr nae, aqyawf-euq yawdoer khoer aqcawq-anr bimawr nae daeqkaq nya dzaeq-eu mir-aer maqya mawr taef-a. Yawzaq deuq nar yawmuiq par maqdaeqkaq nya-eu mir-aer yamawr-a lawq. Arkhof yawnyir nar laer buqbuq baqbaq-aer laer janr khoer maqdaeqkaq yaf nya mir-aer. Haeq tov nar aqduimaf gar arjeq ma, lafov par gui ma, aqduimaf tiq nyiq smr jav nga gar aer lawr. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-awr par-eu, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 21-anr soe aqduimaf gui ghae ma-aer lawq. Yaerbof heudeuq-aq, yaerbof yawshuif-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu tiqdeuv mae. Yaerbof heudeuv Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-awr par-eu garkawv aertaq-euq mae. Nyiq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu nuima aqjeq la? Yaerbof-euq lafkhoer Miqyaer naeq-aer gaf-awr par-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu nuima garkawv uqdzan mae. Miqyaer naeq-aer aqjeq par-eu, Miqyaer aqdui nuima, Sanqpaq Yeqsur khoer, aqdui-euq khoertav ya, OK, aerlawq. Garkawv heu aqjeq aertaq nga laer nar-aq, Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaqtaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae haeqgar paraer taq-euq mae. Nar Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaqdar garkawv-anr tafler-awr nae paraer taq ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr haw-aer lef ngae uqdzan dzan ma heu jav nga laer mawrlar-eu mae. Nar lafov haw-ir ngae aqjeq par mawrlar nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr bae Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aertaq gar mawrlar. Tov nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer heu aqjeq la laer aqdui par hawler ngae, aerlawq, Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaq-eu heu-aq aqjeq ghae-a laer, laqkhaq caer-eu jeq-a laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv uqdzan pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Tov nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aqjox gar kur la? Tiqpov par nar ma de aerlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox gar par kur la? Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv. Nar-eu pawdzir jawr deuq lawr, aqduimaf pawdzir jawr aqyuif aqnyir deuq lawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aqjox gar kur la? Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer nar ngar aernaeq nya. Aerlawq, heugar deuq aqcuiv bi ghovshaw-aer gharduq garkawv nyiq kawv ja naeq nya. Naqbar tiq garkawv tiqkawv-aq, arhu daema tsaeq ngae aqjeq nae ya tsaeq-a laer nar, aqnyoq nae ya tsaeq-eu mae. Aqdui mirkhanq-aq. Aerkhawf ni pav arjeq ma mirkhanq lafmur heulof gar nga laer nar, mawrner nae tsaeq nga. Aerkhawf ni aqdui jawrduq jawryar heu aqnyoq nae tsaeq-eu heu, aqnyoq teu daema tsaeq-eu aqnyoq nae tsaeqluf ngae, taiq tsawrhaq lafbuiq tsawrhaq deuq aqnyoq-anr bae aqnyoq nae maqtsaeq ni, aqnyoq nae tsaeq nar ghawqmya maqtsaeq jir nya nga laer aqyawfmaf sawrdov-awr aqjeq janr-euq la laer nar, daema tsaeq-eu tsaf teu janrdov. Daema tsaeq-eu aqjeq janrdov-aq laer, daema tsaeq-eu keuka teu janrdov shaw-awr nae or laer eulo bibi-aer tsaeq nga aqyawfmaf. Or heu nae tsaeq nar tiqnan taef-aer ghawqmyani tsaeq jir nya le laer tsaeq nga. Teu-aq, aqnyoq-eu gharduq zawr muiq-eu laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu aqnyoq teu tsawrhaq zaqlof ghovshaw nya lawnmr-aq tov lof ghae-eu arjeq, aqyawfmaf gharduq laqkhaq caer lar paq ghae dawq tiqjeq pyeuf nga. Nar teu mirkhaw ma, aqnyoq teu daema tsaeq ghaq shaw nar pyaeqdzae-awr, aerkhawf nyataf tiqpov daema tsaeq-eu par keuv nar aqgar pyaeqtaq-eu khawf ni tsanrkhof lafle-awr nae jeq janr-a laer ya tsaeq-eu mae. Aqyawf laejae-awr nae buq-ir nya mae laf? Daema tsaeq gar nae buq-ir nyani garma maqdanr-a. Teumirnae nar nyataf tiq hmq par-aer ma. Tsawrhaq tiq ghaq tawq-anr anr-eu lawr, kuv bae anr-ir-euq tsawrhaq tiq ghaq lawr. Aqyawf gharduq laqkhaq caer-eu arnan aqgeu nan laer nar, nawr nishawq nan tawq-awr nae yadov-ir mae de laer khoerngae nan, laqkhaq zawr ma caer arnan nga khoerngae nan. Teumirnae tawq-anr teugar deuq nae yadov-ir ni, kuv-anr teugar nae yadov-ir ni gharduq aqyawf janrnya mae laq? Tsawrganr nya nar lawr. Tsawrganr nya-eu jir janrnya mae laq? Tawq-anr nae dov-ir ni janrnya mae laq? Nar, pyurshuir jav nar lawr. Pyurshuir jav khawf maqjanr nya. Ghaq yawkhav. Gawr deuq bae lof pi, gawr deuq lof pi-awr pi deuq nyiq ghaq smr ghaq-anr tiq ghaq taef-aer dawqbae nya khawf irdov nya mae laq yawq? Maqir dov nya. Maqir dov nya. Aerkhawf ni aqgeu ngae nan ya irdov la laer aernar, nawr nishawq nan ya irdov mae laer laftav nae gale-euq, laftav nae oe-euq tsawrmyanr khoer yur oe-awr nae, aqghoe li joer, nawr nishawq nan ya irdov mae de laer naeq nar, or, khoerngae nan aqyawf gharduq tiqpov daer guvmiq gov tor tor tor-eu arlawq, tanqboer tanqlav lav lar laqkhaq caer arnan khoerngae nan-a. Tov nar Miqyaer pu aqduimaf hawkhof ler ngae, naef saqdaq-eu aqlaf-anr lafkhoer nae naef saqdaq nae paftawf taq gar nae yabuq-ir ni aqdui tsawrhaq tiqjeq laer ghae nae maqlaejae nya. Tsawrganr anr khawf maqlaejae nya. Pyurshuir jav khawf maqlaejae nya. Hawr nar ghaq yawkhav khawf ni maqlaejae nya laer mawrlar. Tov nar, naef saqdaq aqlaf lafkhoer nae bibuq-ir ni gharduq aqdui laejae-aq nar maqngeur-a. Miqyaer jawrgar nae nawr buq-ir-euq mae laer aer-eu khoer dawq khoer yagaq le khoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur nga deuq gar. Aqmeq. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aernar, kharjav mawf-eu jeq ja gar aer maqngeur-a. Nawr iqbax lafkhoer nae buq-ir mae, Miqyaer zaq pyeuflar mae, naef saqdaq uvlanr lafkhoer nae yabuq-ir-awr Miqyaer zaq pyeuflar mae laer aer teugar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur nga. Naef saqdaq-anr nae buq-ir nya-eu garma maqdanr-a. Naef saqdaq aqlaf lafkhoer nae aqduimaf yawqhar yawqha maqteuv buq nya. Tiq ghaq-anr teuv buq nya-awq, tiq ghaq-anr par teuv kaf-ir nga. Heu mirnae maqteuv buq nya-eu mirnae, Miqyaer nae aqdui-anr buq-ir-euq mae laer Miqyaer pav huiqdzaeq-eu ghaq nae bi oe-euq nga. Aqmeq. Garkawv teu yur-awr nae, nawmaf-anr aqjox-aer bibuq-ir-euq nga laer garkawv teu Sanqpaq Yeqsur yur, tsawrhaq shiqshaq yur-awr daefle-awr nae, nawmaf-anr aqjox-aer bibuq-ir-euq nga laer garkawv teu bimawr larni, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr haeq gardeuv jan nar buq-ir mae laer maeqnaeq taq nga. Teugar maqjan nya nga nar ghawqmyani. Teu haeq teu laqkhaq caer guiqlanq dawq laer kur-a le gar. Aqmeq. Aqmeq. Tov nar, Miqyaer-euq yawmuiq jeq aqduimaf aqjeq nae ya zeur geuf la? Laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr hageuf-awr nae ya zeur geuf mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshawr jeq aqduimaf aqjeq nae ya yurgeuf la? Miqyaer-anr jan-awr nae ya yurgeuf mae. Aqmeq. Miqyaer-euq smrmuiq muiq-eu jeq aqjeq nae ya yurgeuf la? Miqyaer-anr jan-awr nae ya yurgeuf mae. Dawrcoeni ya aernar, jan-eu jeq nae ya yurgeuf mae. Aqmeq. Jan-eu jeq maqur-euq nar, Miqyaer-euq yawmuiq jeq maqyurgeuf nya. Miqyaer-euq smrmuiq muiq-eu jeq maqyurgeuf nya. Yawqhar yawqha mr nae, yawqhar yawqha mr nae-aq, smrmuiq muiq-eu jeq zeur geuf nya ma laer maqjanr janr ghae-awq ghaq. Tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer-euq maeqshi maqya le-a. Miqyaer jawrgar maqcaev dzeur nya. Miqyaer laer aer-eu heu Sanqpaq Yeqsur heu-aq, aqduimaf tsawrhaq shiqshaq yur nae daefle ngae, aqduimaf zawr ma-aer gaqlar paq-aer, zawr ma-aer yaler paq-aer, arlawq, Yeqsur Kali-aq nuinanq nuiyu pi-awr nae aqduimaf-anr bifnaeq le nga. Aerkhawf tiqpawf dzerdzaq-anr haw nar, Yeqsur Kali-aq yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-a de. Ardzaeq-aer guvlar paq ghae de. Miqyaer heu zawr ma guvlar paq ghae-awr nae aqduimaf uqduq tanqnymr javluf-eu arbar khoer maqngeur-a. Yeqsur arbar uqduq tanqnymr javluf-eu arbar jav mae lawr. Khoer Yeqsur khoer lof ghae maqngeur-a. Aqduimaf-eu Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-a. Guvlar paq ghae-a. Yeqsur oe-awr nae mawrle-euq nar, khaqlo-awq tsawqpav lar nae miqdzaq dovlar-eu Miqyaer pyeuf-a. Mawr-euq nar, khoertav ni shirdzaq nya paq-aer teu navni baoq anr-eu Miqyaer pyeuf-a. Tiqnan keuvlar ngae, Morseq Miqyaer-anr mawrmawf nya laer, nawr ngaq-anr mawr nae yashir mae laer aernaeq-eu. Aerkhawf ni nar nymr tiqdeuq tsawrhaq tiqdeuq nar jeq paer-a, maqmawr lar gar jeq janr janr laer paer aer mq nga laf. Nawr mawr nar yashir nmr. Miqyaer ghawqshaq gaq mir mqbi mawrni bijawr taq ngaq deuq iqbax anr nar maqmawr nya-eu Miqyaer nae ngeur mae laf. Mawr nar yashir nga. Teumirnae aqdui-euq Miqyaer heughaq zawr ma-aer maqaer nya paq-aer baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq irnuf nae maqshar noeqdov nya. Tiqkar ngaq ja byan irnuf-eu nae maqshar noeqdov nya. Hae, tov nar aqduimaf lafkhoer par haw-ir ma. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-awr par-eu yaef jeq. Naqpav tiv, Miqyaer aqdui-anr yarkhaq dar-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq tsaqler dzoerler-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-euq khoertav kamr shir ngae, aqdui-anr of-eu yarkhaq dar-eu jeq aqyawf-anr bidar dav-euq mae. Mirnae aqdui Yeqsur-anr hageuf nar, yarkhaq darlar-eu gar nae maqpar yaguv-ar. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq tsaqler dzoerler-eu jeq aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Yeqsur lafyaq-euq khoertav kamr shir ngae, Miqyaer aqdui-euq maqmuiq-eu aqjeq yur-awr nae Yeqsur-anr yurdav-euq la? Miqyaer Yeqsur-euq yawmuiq yawjaq aqjeq yur-awr aqdui-anr bifnaeq laf-euq la? Hae, hawma tov nar, Yeqsur-anr bae-aer aqdui-euq maqmuiq-eu jeq Yeqsur-anr yurdav naeq-awr, Yeqsur-euq yawmuiq jeq aqdui-anr bifnaeq laf garkawv par dzawgeuf ler ma. Nyiq, Miqyaer aqdui-euq nargawr yur-awr Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq dov-eu jeq yur-awr aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr jan nar, nar-awr gawr-eu jawrshar dovlar nya-eu mae. Aqyawf lafyaq khoertav kamr shir ngae, aqyawf mawrdo aqdui-euq iqbax piluf-eu mae. Aqyawf-anr baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Aqdui ghae-eu nargawr dawqtawvluf aqyawf nae daqdzir-euq mae. Aqyawf aqdui-euq shaqzanq nargawr deuq-anr yurdzae-awr aqdui-anr Aqmeq. Haleluya. Aer gar hawma. Yeqsur lafyaq khoertav, lafyaq khoertav Yeqsur aqyawf bi taftaeq ngae, aqdui-euq nargawr dawqtawvluf pi-awr nae Yeqsur-anr bi taftaeq jeq pyeuf-a. Nar-eu gar hawma. Haegar, aqyawf daq-eu markhaeq baqdanae, Irsaqyar 53:4-anr aertaq-euq, aqyawf daqluf-eu markhaeq baqdanae aqjeq ghae laer aqdui nargawr taqler-eu mae. Yeqsur Kali-euq, Yeqsur Kali markhaeq aqjeq jeq daq-euq la laer haw ngae tiqjawr, aerlawq, hawma. Yeqsur Kali-euq mawrdo-anr aqjeq nae diq-a laer nar-aq, yanqcav nae diq-euq mae. Aqjeq nae diq-a laer? Yanqcav. Yanqcav khoer-aq, aerlawq, tiqkhaeq mqtaq-ir, aqduimaf par povtser-awr, aerlawq, aqduimaf yasiq nya-euq lafkhoer aqjeq mawrlar laer nar, yanqcav khoer-aq, lafyoeq tiq yoeq lavtsof-awr, lafyoeq-anr gawrdov nae ngaq cav kof cav laer lavtsof-awr nae, haegawr ngaq juif lof-aer ghae-eu smr cae khoer siq cae taq-awr, haegawr bawkhov nae cav yeuq yeuq-awr nae haegawr deuq-anr yawkaq-anr gawr soeq taeq-awr janr taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr diq keuvlar ngae, ircuf-anr bafduiv yawr nae, bawkhov nar ircuf bafduiv nar jeq ghae lar laer, of lar-eu mae aerlawq. Of lar-eu mirnae, haegawr deuq soeq taeq taq-euq smr cae khoer, dawrgeuvni le-awr nae, dawrgeuvni le-awr nae zawr ma-aer diq muiq-eu mae. Nar, haegawr diq-eu, haegawr deuq diq-eu tsawrhaq khoer jir ni ngar naeq nya. Lafduq yawzaq zaq-aer ngaq lof ghae tsawrhaq maqya diq-a. Yawzaq zaq-eu lof ghae-aq, lafduq ghawqloe. Lormav-euq zanrtaq khoftaq-eu lafkhoer, Lormav-euq tsawrhaq nae khaerdov taq-euq tsawrhaqzaq-anr diq-eu zawr diq nya-eu, bawdui zawr baef nya-eu laer jirjawr mae lawr. Tsawrhaq-anr diq-awr diq nya-eu laer jirjawr nga. Nar khoerdeuq khoerdeuq khaertaq-awr nae bi diq nga. Nar diq nar jir, arkhaw taev diq shur nae maqgeuf nya le, marjawv ya diq nga. Aqjox ya diq-a laer, marjawv zanrtaq khoftaq-anr tsaqler ni, armyavni bafdir-awr nae diq-eu laer jirjav nga yawmaf khoer. Nar, arlawq, ghaqshar beur nae maqdiq ni baf-awr nae, cawvlawq laer diq nar nar-eu pawnae diq khof-eu deuq jawr nga gawr. Teumirnae tov mqjan nya. Aryamq heuyamq lafkhoer-aq, nar-eu pawnae diq khof le deuq jawr-eu mirnae, nawr baf-awr nae cawvlawq laer maqkhof nya-eu mir-a. Ghaqshar beur nae juif-aer laer juif-eu, tiqpov tiqpov juif ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr aqjeq janr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr juif tsov ghae shaw nar, yawjeq aqyawf-euq mawrdo shaqjir-anr bae khov tsov ghae shaw-eu mirnae, gheu nar shaqjir shaqjaef deuq beu lar dov lar dov laer diq nga. Nar, yaerbof yawoer-anr bae haw-ir ngae, 40 laf maqya diq byan aer-a. 40 laf nawq-euq aqyuif aqnyir deuq, nawq-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar nae diq ngae, 40 laf maqya diq byan. 40-anr 1 laf teq ni 39 laf ya diq naeq-a laer. Nar-eu mir-aer, Miqyaer dawqkawq paw tsawrganr-anr deuq pov-eu, Yeqsur Kali-euq, Yeqsur Kali-anr bae diq ngae, 39 laf diq-eu, yancav nae taef-aer diq-eu. Nar, teumirnae Yeqsur Kali teu arnavni nga laer nar, Yeqsur Kali-anr bae baw-euq maqli. Aqyawf haw-aer ngae pyawqnaq diqpar taq-aer jav mirnae, Yurdav tsawrhaq ngar naeq nya. Yawqha-euq zaq shir nar, mawrtawv tawv-eu khoer, aqjeq aqyawf aqma ghaq ya janr-a. Aerkhawf ni Maqli-aq maqjanr nya. Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq khoer aqyawf haw-aer ngae aqyawf nae baw ghaq lof maqngeur ni, pyawqnaq diqpar taq-aer jav mir-aer, ardzaeq-aer diqdzeur taq-awr nae diqpar taq-aer jav-eu mirnae, Yeqsur-anr hawhaw-aer aqyawf nae baw-euq zaq mae laf ler heu laer hawhaw-aer Maqli ngoer-eu mirnae, nuideuq mr-aq garkawv teu. Yeqsur-euq lof daq heu-aq, aqcawq gharduq-a laf aqduimaf gharduq-a laf? Miqyaer-euq gharduq-a laf aqduimaf gharduq-a laf? Haleluya! Yeqsur teunavni aqduimaf gharduq daqnaeq-eu teu-aq, zawr ma-aer aqduimaf gharduq maqaer tsaev nyani, arpoeq maqdar tsaev nyani muiq-eu Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf nga. Nar aqduimaf haeqnymr mirtsaq khoertav haw ma. Mirtsaq khoertav diq diq gar zawr nya-eu laer tsawrmyanr dov mirkhanq tiq khanq jav nga. Malaysia mirkhanq. Malaysia-euq ngamaf beu yaer kur nga, nawq ha beu daqnoq kur nga lawr. Malaysia bae nyaef-awr nae, Malaysia-euq daqnoq nae tiq laf diq nar, pav nargawr lavsav le, bala tiqsiq ya lavsav-aer jeq. Teumirnae aqyawfmaf tiqpov taef-aer ngaq laf laer maqya diq nga. Tiqpov diq ngae tiq laf laer ya diq nga mir-a. Diq nar nargawr lavsav ler-awr, pav arjeq tiq ghaq nar, ardzaeq-aer khavbaev kan-eu khoerghae nar ngaq laf laer ya diq nga aqyawfmaf. Ngaq laf diq khoer jeq janr nga laer nar, tiq laf diq-awr bi lavsav ler-awr lavsav taq-awr yawkuir dzaq gawr yuf lavsav lavsav taq beu nar tiq ghaq par bi diq le. Par diq-awr diq-aer shaw nar par le-awr par lavsav ler. Lavsav-awr lavsav taq par ghofka nya nar tiqpov par bi diq laer bi diq nga dov-aer. Tiqpov taef-aer ngaq laf diq nar shirghaq ya jeq. Maqya diq nga dov mir aqyawfmaf. Ardzaeq diq nya nga aqyawfmaf tsawrhaq diq-eu. Haeq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr diq-eu tsawrhaq jir ardzaeq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae diq-euq deuq jir ardzaeq diq nya-eu tsawrhaq de. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo-anr bae daq-eu markhaeq teu, aqsur ghaq gharduq-a laer nar, iqnan aqyawf-anr jan aqyawf-euq zaqmiq zaqyo deuq gharduq mae. Haleluya! Haeq teumirnae aqdui nargawr dawqtawvluf taqler ni gharduq, Miqyaer aqdui-anr bifnaeq jir-euq mae. Aqmeq. Maqtaqler nya nargawr aqgeu jeq jav nya. Sanqpaq Yeqsur-euq markhaeq, Yeqsur nae ngaq-euq gharduq yurlef jir-euq mae. Ngaq-anr maqpar dzer-a laer teu nawr aqduimaf ya jan-eu mae. Haleluya! Miqyaer nae aqdui-euq gharduq daqlef jir-euq mae. Ngaq-anr maqpar jav yaf-euq mae. Miqyaer yurlef jir-euq mae laer teu aqduimaf ya jan. Aqduimaf jan shaw shaw, aqduimaf jan-awr nae hageuf shaw nar, Miqyaer-euq baoq khoer aqdui lafkhoer dovlar-eu mae. Aqmeq. Nar, Yeqsur Kali-euq uqduq-anr bae aqgan nyaef khof. Aqgan teu-aq aqdui mirkhanq-anr maqdaef-a. Aqdui mirkhanq-anr maqjav. Aqgan teu arnavni aqgan teu lavtsawv-awq nar, arnavni nar-eu nga laer nar, bala tiqsiq khawf maqbyov ni-awq nar nga. Nar, poerpaef dov-awr nae par lavtaq-euq khawfni, maqmyanr kaq-anr narpov lar lar nar-eu jeq dovzawr khav-eu aqgan tiqjeq pyeuf-a. dov zawr khav. Sanqpaq Yeqsur-euq uqduq-anr bae nyaefkhov naeq-awr nae, tiqpov taef-aer ghae ngae maqanr-aer nar-awq ni dae anr-aer nae janrnaeq-euq khoer aqsur ghaq gharduq-aq, heugar deuq nuir-awr nae ba, ngaq irkanr javluf-eu arjeq myawq khoer aqjox janr taq lawr maqsiq mya. Uqyaer paer yaer pale keuv nar heugar lafnyir paw lawr-awr jeq shaevlawq taq khoer dae aqjir keuvlar maqsiq mya. Nuinoeq teu dawqtawvluf bi irdov gharduq Yeqsur Kali-euq uqduq-anr bae aqgan danqkhanr nae daedov daetsov naeq. Ghovshaw mya laf. Heugar deuq lafkhoer nuir taq-awr nae jawr nae, ngaq tsuif yaer nymrpov jeq ghaq gaq-ir-eu khoer ngaq-anr mq kur ni aqyawf taef gaq dzeur jir maqsiq mya sharnoeq taq-eu deuq gharduq. Yeqsur Kali aqdui-euq irnuf nuinoeq nuidur aqduimaf tsawrhaqzaq-euq lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu jeq noeq-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur Kali aqyawf nae daq jir lef-euq mae. Aqmeq. Aqyawf arnavni nar-euq nga. Maqaer nyani nar-euq mae. Teumirnae, heugar Miqyaer dawqkawq paw povtser-eu deuq aqyuif deuq aernya-eu, aqjeq laer povdov nga taq nar, Yeqsur Kali-euq mawrdo teu-aq, shaqguq heu, shaqguq heu, shaqguq shaqjir heu diqtsaev jir-euq mirnae, diqtsaev jir-euq mirnae, yawdaef daefpaq-anr maqgaq lar nga laer aer nga. Saq-awr jeq, Abraham Lincoln laer kur-eu, awr jeq, England mirkhanq-anr bae tiq ghaq aqyawf sarkir kamq-anr gaq haw-iq, yanqcav teu nae aqyawf smr laf bi diq haw-iq jeq. Tiq laf diq ghae khoer arlof daef-ir mqdaef nya-a aqyawf bae. Tiq laf diq ghae khoer, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-eu mirnae, Lincoln Abraham laer kur-a, laqkhaq caer guiqlanq dawq ardzaeq bof nya. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr bae tafler-awr nae bi diq-eu garkawv teu aqyawf nae boftaq-eu geu ngar myavbir dov, myavbir dov dov taef gui ma aqyawf nae geu. Myavbir, aqyawf nae boftaq-eu pardmq-anr taef gui-eu khawf ni, myavbir dov le-a. Heunavni, heunavni, Miqyaer dawqkawq heunavni maeqmaeq-aer can khoer, tiqnan keuv-a nar Yeqsur Kali-anr bae, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq nga laer nyaef-aer diq nga yawr bae. Yawdaef daefpaq-anr maqgaq lar nya jeq. Sanqpaq Yeqsur armyav laf diq-a laer. Nar teu aqsur ghaq gharduq laq? Aqyuif aqnyir-awq, kakhof-eu jeq-aq aqduimaf jan-awr nae sharsuq ni ya. Aerkhawf ni Miqyaer jawr paw nae-aq arpoeq tiqbyan biftaq aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq. Aqduimaf jawr paw nae-aq teu, aqduimaf Miqyaer jawrgar bi tsaq bi dawr larni tsawrhaq yawtsaq-eu dawr pyeuf larni gharduq-aq, aqduimaf bif-eu maqloq nga laer-aq, Miqyaer jawrgar nae arpoeq tiqbyan biftaq le. Teumirnae aqjeq aer nga laer nar, Yeqsur-or, nawr ngaq-anr arnavni gaq le laer aqdui narhaq ngae, Yeqsur aqdui-anr bimawr naeqlaf-eu tiqjeq, nawq-eu naeq-aer nawq-anr arnavni gaq nga laer ngar bimawr nya-eu tiqjeq-aq, ngaq-anr jav jeq yawqjeq navluf bifnaeq jir-euq ma. Yeqsur aer-eu mae. Aqmeq. Yeqsur aqyawf-anr jav jeq aqdui-anr dawqtawvluf bifnaeq jir-awr nae Yeqsur gaq-euq mae aqdui-anr bae. Aqmeq. Heumirnae Miqyaer naeq-aer aqduimaf tsaqler dzoerler nya lar-euq mae. Maqngeur lawnmr aqduimaf Miqyaer jawrgar le nya laq? Maqle nya-eu mirnae, Miqyaer jawrgar le-eu gharduq Miqyaer nae aqjeq aernar aqjeq laer janr janr ya shaq nga lawr. Arhuba arjeq, Yeqsur Kali aqdui-anr maqkakhof khoer, aqnymr beu, Yeqsur Kali-anr kakhof, Yeqsur Kali-anr hageuf shaw nar beu, aqduimaf beu haer Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq caertavni le nya mya lawr. Heu-aq Miqyaer muiq-eu mirnae le. Par gui-ir ma. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-euq iqbax yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Lafyaq-euq khoertav Yeqsur iqbax pyeuflar-euq mirnae, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Miqyaer nae bif-eu tsaq-awr dawr-eu aqjeq-aq, yawqngaef-aer biflaf-euq mae. Aqdui-aq, tsaq-awr dawr-eu maqngeur-a. Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Haleluya! Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr bae hageuf ma laer hawngae, aqnymr aer ma de-aer lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr nae yagaq ngae, Miqyaer hageuf-eu gar, Miqyaer hageuf ma laer hawngae, aqdui-anr haw lawnmr-aq, Miqyaer geufnya par-aer tiqpawf-iq maqur-a. Haeq gardeuq bae nymr dav nae maeq, gardeuq bae jawr nae maeqluf, nymr maeqluf ghaq jir ni Miqyaer hageuf par ghae tsawrhaq tiqpawf-iq maqngeur-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kali nae mrnaeq-eu jeq-anr jan-anr hageuf-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr haw-awr nae hageuf naeqlaf. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq pyawqnaf, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq-anr haw-awr nae Miqyaer ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Heumirnae Yeqsur Kali nae aqdui-anr bae bifnaeq laf-eu teu-aq, Miqyaer-euq maeqshi maqgeuf nya paq-aer ghae jeq aqyawf yur-awr, Yeqsur-euq geufnya-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq nga. Garkawv heu tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer dawqkawq heu maeq. Maeq nar, yawqha nae maqjanr gar za laer-aq maqsiq maqsiq laer aer laf. Yawqha nae maqjanr gar za laer-aq maqsiq laer. Nar yawqha nae maqmr-euq gar mirtsaq khoertav za-eu jeq jav laf maqjav laf? Yawqha nae maqmr-euq gar za-eu jeq maqjav laf mirtsaq khoertav? Jav mae. Aqsawr maqjav laf? Mirtsaq khoertav jav ganq-a yawqha nae maqmr-eu gar nae za-eu jeq. Yawqha nae maqmr-aq, aerkhawf ni yawqha-anr bae zalar taq-euq jeq jav-eu mae. Haeq hawma tov nar aqduimaf iqbax-euq zaq pyeuf-ir nae iqbax mr haw ma laf aqduimaf? Miqyaer byaelar paq mr haw ma laf? Iqbax-euq zaq pyeuf-ir ni aqdui mr haw ma laf? Lavlaeq jir-a mae le. Iqbax-euq zaq pyeuf-ir ni ngar naeq nya. Miqyaer iqbax laer sawr-aq, aqdui maqmr-eu mirnav nae iqbax laer sawr-eu mae. Aqdui maqmr-eu mirnav jeq laer sawr-a laer. Tov nar aqdui mr-euq nya laf? Miqyaer dawqkawq lafkhoer Meqpirbawrshaev laer kur-eu Yornavtaq-euq aqli tiq ghaq jawr-a. Aqyawf khoer, hae, sanqpaq Sawrluv maqguir deuv deuv gar shir-aq jer laer nar, aqyawf-anr haw-eu zaq-eu nyir tawq hawluf-eu khoerghaq ciq-awr nae euq-awr nae caev gar gaka-awr nae, aqkuir gar khaef nga nyiq pyawq luf. Hae, aqkuir gar khaef khoer aqyawf huiqlar nga keuvni aqkuir yawkhaef yawkhaef-aer aqkuir maqcan nya nga yawf. Nar ngar naeq nya, Meqpirbawrshaev khoerghaq khoer aqkuir khaef-aer paq-aer aqyawf tiqjeqpaq janr-aq laf? Aqyawf yawf tsawqkhaef ghae ma laer lurgur davler tsawqkar nae tsawqkhaef-a laf? Ma, aqyawf tiqjeq maqsiq nya lar, tiqjeq maqaer nya lar-euq minav-aer aqyawf-anr noeq-a geur-anr ngae aqkuir yawkhaef. Aqdui tsawrhaq jir tov mae. Aqdui tiqjeq maqsiq nya, tiqjeq maqnoeq nya lar minav aqdui noeq geur ngae nawr iqbax anr laer aqgar nae anr le-aq iqbax khoer. Tiqgar nae anr le laer maqnoeq dur nya. Aerkhawf ni Miqyaer sawr-eu aqdui iqbax tiqpawf-iq maqmr nya-euq minav-aer aqdui-anr maqtsaq maqdawr-eu laer Miqyaer sawr taq-euq mir-aer, automatic maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir nga. Dawrcoer ya aer nar shiqbur lanma ya ir paq-aer tsawrhaq jir maqsaef haw-aq, ngar jir maqsaef haw-aq. Ngeur mae laf mr-a. Tsawrhaq maqsaef haw-aq ngar-awq ni, aqcawq myawq jir maqkhoeq-a. Shiqbur lanma ya ir paq teu nar ghae paq-a. Aerkhawf ni ngaq-euq danzar mr-euq tiq ghaq jawr nga le. Ngaq-euq danzar shiqbur lanma ir paq-aer mr-euq tiq ghaq jawr nga. Khoerghaq baqdanae ngaq-anr keuvle taq nga. Haeq teu tiqjeq nar, aqdui maqmr-euq gardeuv nae awqtof javlar taq-euq jeq pyeuf nga le. Garkawv teukawv bae aqjox janr nae teudzeur, teudzeur nya mae laf? Tsawrganr nya nae dzeur mae laf? Pyurjav nae ghaq yawkhav, baqmaf yawmyaq. Or, ngamaf Kalizaq deuq-aq yawmyaq-aer de. Yawmyaq-awq maqdzeur ya. Yawmyaq-awq maqdzeur ya. Ur, ngamaf tsawrganr yawbyan de, yawbyan-awq maqdzeur ya. Dzeur mae laf? Maqdzeur ya. Aqjeq taef dzeur ya nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq nae ngeur lar maqdzeur nya. Meqpirbawrshaev de aqyawf daefzir hawsher. Aqyawf khoer aqkuir khaef-aer nae aqyawf maqjanr-aq. Maqjanr-eu mirnae caev-awr nae khoer ba lawrdeq baq laer kur-eu pu-anr bae caev-awr nae ba jawr-ir nga. Sanqpaq Daqbir sanqpaq keuvle nar aqyawf-anr saeflar mae guv mir-aer caevzaf-ir nga. Caevzaf-ir khoer sanqpaq Daqbir-aq sharnoeq nga. Ur, ngar guiqlanq khof paq-aer ghae tiq ghaq jawr nga laer khaq aqsurghaq le guiqlanq khof paq-aer ghae-eu Sawrluv arjeuq jawr-a laf, Sawrluv arjeuq. Nar tiq ghaq lar-awr nae, sanqpaq-or jawr mae. Aqyawf khoerngae ba, sanqpaq Sawrluv maqguir deuvdeuv-awr nae deuv smr ghaq laer yagaq ngae caev-awr nae aqkuir gar khaeq taq-euq Meqpirbawrshaev laer kur tiq ghaq jawr-a. Aqyawf-eu khoer-aq sanqpaq Sawrluv-euq oeqpaq mae. Tov nar Daqbir-eu jeq-aer nga tov nar sanqpaq Daqbir-eu ir-awr nae kur laf-ir-awq. Ngar aqyawf-anr bae guiqlanq khof-eu jeq jav nya laer nar, aqyawf-eu guirzaq deuq ir-awr nae kur-ir nga, guirdzoeq aqda deuq ir nae kur. Mefiboshef guvsaef-a. Aqjeq janr laer kurle maqsiq nga laer, par caev zaf nar par kurle-eu laer aqjeq noeq maqdov nga ha yabi saef nga laer ghawqshar shaq-aer. Ghawqshar shaq-aer yawf nuima lafkhoer nar, aqjeq par janr nga laer nar, tov nar le-awr nae paraer-eu arlawq, le-awr nae duqga mof ha nae aer ngae, Nawr Yornavtaf-euq aqli ma laq? Aernar, Ngeur ma laer, aqkuiq yawshir lof ghae heumawr aqjeq janr laer kurle laer, Daqbir-euq sanqpaq Daqbir-euq maqsiq. Yornavtaf lof dawq ngaeq-eu ghawqmya jav, ghawqmya jawr-a, yawjeq, Mefiboshef lof dawq ngaeq ghawqmya jawr-a Kalizaq lafkhoer. Tiqkhaeq keuvlar nar, iqbax myaq duidui-eu ngamaf-anr tiqjawr keuvlar-awq ni, iqbax myaq duidui-eu ngamaf-anr, nyataf tiqjawr par keuvlar-awq ni, iqbax myaq duidui-eu ngamaf-anr, myaq duidui aqjeq-anr ja ja jawr le, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq-anr kawrma hageuf-awq lawr. Ngar laq maqngar laq? Heumirnae, sanqpaq Daqbir aernaeq-euq, Nawq-anr ngar kur-aq, yawqjeq yawqjanr laer kur maqngeur. Nawqda-euq jeqbir nawq-anr bifkhof laer kur le laer aer-eu mae. Haleluya! Haleluya! Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Hae iqnan tov nar aqduimaf gardeuv bi oe dzoer-euq khoer, iqbax myaq duidui-eu ngamaf, iqbax myaq duidui-eu ngamaf aqkaqzaq, iqbax lafkhoer daefluf-eu ngamaf aqkaqzaq laer bi aer-eu maqngeur ni, Aqda Miqyaer-euq jeqbir bif-aer laer iqnan gar gardeuv kur-eu taq jeq pyeuf nga. Haleluya! Aqda Miqyaer-euq jeqbir, Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr bif-eu laer laeqhmq taq khoer, bisiq duq-eu bi gaq duq laer iqnan gardeuv kur-eu taq jeq pyeuf nga. Khoer ya ja naeq laer-a. Aqmeq. Aqduimaf heu gardeuv oe uiq taq nae jawrluf ghaq Miqyaer-euq jeqbir Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqjeq jeq birnaeq laf-euq nya laer heu, aqdui siqduq-eu taef maqngeur. Aqdui-euq dawqpae dawrdzer jawrluf-eu aqdui Kalizaq armur, aqdui naeq-aer cawqcawq taf-eu deuq, aqdui aqyuif aqnyir deuq-anr bae bisiq nya gharduq, iqnan aqduimaf khoerdeuq-anr khavbaev keuv pir oe taq aqduimaf gar. Haleluya! Nar-eu mirnae aqduimaf heu iqnan Miqyaer dawqkawq haw ngae, uqshoe Mefiboshef khoer aqjeq mawrlar laer nar, sanqpaq Daqbir nae aqyawf aqda-euq jeqbir bikhof naeq gar yamawr-a. Bikhof naeq-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq par janr laq, nawr yawqnan navluf ngaq naeq-aer hawq dzaq taflar laer kur naeq-a. Kuirkhaef-anr bae aqjeq janr hawq dzaq taflar laer kur-eu. Aqyawf-anr noeqtmq paq ghae jeq jav laq? Mefiboshef-anr haw nar noeqtmq paq ghae jeq jav laq? Tiqjeqpaq cawba nya-eu mae laer noeqtmq mae laq? Aqyawf aqcawq-anr cawba-eu, aqcawq-anr cawba-eu maqngeur-eu, aqyawf khawfni aqcawq nae maqcawba nar garma maqcan nya nga. Iqnan Miqyaer aqduimaf-anr kur-eu heu, aqduimaf-anr tiqjeq jeq bifnaeq laf laer noeqtmq nae Miqyaer aqduimaf-anr kur-a laq? Maqngeur-a. Yawqjawr nav cawqjawr gar ir ngae, ngaq-anr tiqjeqpaq bif paq-aer noeqtmq nae ir maqngeur laq? Aerkhawf Miqyaer-aq, tov maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr kur-eu heu-aq, nawq-anr jeqbir bifnaeq le laer, aqduimaf-euq pawdzer dzaq-anr nae tiqjeq zakhof ni gharduq Miqyaer maqnoeqtmq-a. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu mirnae, Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq-anr bae aqdui-anr bijawr-eu laer, aqdui-anr bae jeqbir khoer bikhof naeq-eu laer Miqyaer iqnan kur laf. Haleluya! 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 Hae lof-aer teumirnae aqduimaf heu yasiq nya ngae tiqjawr, iqnan maqsiq nyani jawrluf deuq jeq aqduimaf ya ja naeq-a. Aqmeq. Nar, aqdui heu, aqdui taer za nae maqpyeuf ler nya de. Aqdui-euq maernmr deuq jir biza de. Aqmeq. Aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq jir biza garkawv ya bisiq nya de. Mefiboshef-anr bikhof taef-aer maqngeur-ni, hawqdzaq khawfni ngaq naeq-aer yadzaq taflar laer-aq. Aer-awr sher, hawqdzaq ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaq taflar-awq. Hawqdzaq ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaq taflar-awq. 23 pov byawr jaceuq-eu sanqbof lafkhoer jeq aertaq laq? Ngaq-anr muir-eu deuq-euq maeqshi ngaq-euq gharduq hawqjeq shardanr taq laer. Khoerbav hawrjeq, Miqyaer dawqkawq heudeuq haw ngae, aqduimaf kaq haw nar, aqduimaf kaq lafkhoer nar, hawqjeq shardanr taq khoer lawr. Hawqnyoer maqbaf dav taq nae shardanr taq khoer-awq hawqjeq laer kur mq nga laq? Ngar laq mq nga laq? Nar ircuf ciqdav taq-eu khawf hawqjeq mq nga laq? Nar saqpir tanq-anr nae ciqdav taq-eu khawf hawqjeq. Hawr nar-aq, arsiq ciqdav taq-eu khawfni jeq laer kur-a laer hawqjeq. Aerkhawfni, Miqyaer dawqkawq teu hmq-anr bae haw-aer ngae, khoerbav aqyawfmaf nae bof-eu gar haw-ir ngae aqjeq mawrlar laer aernar, hawqjeq laer aer-eu teu hmq-aq, ircuf ciqdav taq-anr nae jav-eu hawqjeq taef-aer aer maqnga. Sanqpaq-euq hawqjeq-anr aer-a. Aqjeq hawqjeq-anr aer-a laer, Sanqpaq-euq hawqjeq nar, nawr aqjeq dzaq mawf nya. Iqnan arjeq aqduimaf Sanqpaq-euq hawqjeq nmr maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni buffet, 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 buffet-euq arjeq hawqjeq jav-euq ma laq. Buffet jeq lawr, aqjeq laer kur laq, buffet laer tiqbyan ni bafdav taq nae jav khoer lawr-iq. Tiqbyan ni bafdav taq jav khoer lawr. หมูกระทะ laer kur-a laq? Buffet khoer lawr-iq. Laer bafdav taq nae jav-eu Miqyaer aqdui-anr kur khoer aqjeq-anr kur nga teu nar, laer bafdav taq nae jav hawqjeq-anr mae. Nawr aqjeq dzaq mawf nya? Shaqjir dzaq mawf nya laq? Nuibawr carkhof laq? Maqngeur nar aqjeq dzaq le? Ngaqshaq laq? Aqjox janr nae dzaq-aer, toer toeq mq taq dzaq-eu laq? Taer taeq ba taq dzaq-eu laq? Heulof-aer tsergeuf nyani gharduq Miqyaer hawqjeq teujeq-anr bae jawqlar laer kur nga aqduimaf-anr. Haleluya! Teumirnae Yeqsur aqjeq aer nga, ngar ngaq-euq maeqnan cantae-euq khoerghaq-euq lafkhoer aqjeq-anr nga taq nar, ngar aqyawf naeq-aer jawr nae, aqyawf khawf ni ngaq nae jawr taf-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer Yeqsur aertaq jav. Haleluya! Heumir aqjeq aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu heu-aq, tiqjeq taer jav gar bifnaeq laf ngeur-a Miqyaer-aq, hawqjeq aqduimaf gharduq Miqyaer hawqjeq-anr jawqlar laer kur-eu khawf ni, tiqbyan bafdav taq gar kur-a. Tov lof-aer nar nymr หมูกระทะ bae noeq-aer tiqdaq nae irjur peu shaq jeq. Haer heu Miqyaer aqdui-anr bifnaeq taq-eu zawr muiq jeq pyeuf-a. Aqmeq. Nar iqnan Kalizaq deuq-aq Miqyaer-euq lafkhoer javluf-eu jeqbir heu maqsiq nya-euq mirnae, guiqlanq shar khawf uqyoer ngeur, yaerbof dzaw khawf uqyoer ngeur, khoer paw bar gha heu paw bar gha laer ghae, carlaf paw bar ghae, lafmar paw bar ghae, arlawq heugar bar gha tae maqngeur ni, teuv laer lar nar tawv tawv tawv, ngar yaerbof dzaw luf le laer aer-a. Ngar laf ngar laf. Arlawq, tawqsaq heudov-awr nae tawv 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 laer tiq-awr nae, ngar yaerbof dzaw luf le. Saqlaq tiq ghaq jawr-aq, guiqlanq shar shar jawrgar, tawqsaq lar-eu khoer lawq, naqgaq lar-eu khoer guiqlanq shar lar nar, yawqha nav-euq naqler-eu taq nae, hawjeq guiqlanq shar-eu khoer aqyawf tiq ghaq taer sharluf nga-or, naq-aer taq jawr, hawjeq naqgaq lar shawq nar baf nae, ernov saerkhof lef ma, ernov ngaeqkhof lef ma de, ngar guiqlanq sharluf le laer nae bafkar nae par shar. Iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq hawqjeq-anr bi jawqlar-eu, Miqyaer-euq dzaqdzaq dawrdawr kuf-eu gar bi larkeuv-eu laer aqduimaf kur nga. Aqmeq. Haleluya! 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 Miqyaer kur-eu gar maqlar nyani jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr aqduimaf ir-awr nae ya tsaf ir-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf heu Miqyaer kur-eu gar yalar-eu, arlawq, yalar-eu tsawrhaq pyeuf-a. Miqyaer larghov pan taq aqduimaf gharduq. Iqnan keuvni arsaq maqsaq siq, nymr keuvni kurluf mae. Yawnya deuq taer kurle laer aer-eu lawnmr-aq, aqduimaf maqur jeq ya. Nawmaf nawr ur maqsiq ngar maqur jeq-a laer dur ma. Yawnya deuq-anr lar nae dzaqlar-awq laer kur nar ngar maqur jeq-a. Aqjeq mirnae nar maqnya mir-aer lawr. Maqnya mir maqur jeq-a laer noeq mya nga. Yawduq baw ni-a. Nar, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr bae maqnya nga, maqmuiq nga, pyawqnaq maqmuiq nga, heulof ghae nga, heulof ghae nga laer tiqjeq maqtser ni aqdui-anr kur-euq mae. Haleluya! Lafkhoer taef Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Heu mirnae yawqpaw yawq bargha bargha-aer daef-eu tsawrhaq maqngeur aqduimaf. Miqyaer hawqjeq-anr jawq-eu tsawrhaq de. Aqmeq. Miqyaer hawqjeq-anr aqjeq jav laq? Nargawr taqler-euq jeq jav mae. Nawr dzaq ma laq? Dzaq ma laq? Miqyaer hawqjeq-anr jeq jav laq? Smrmuiq muiqlar-eu jeq jav mae. Nawr yur ma laq? Nawr yurgeuf ma laq? Miqyaer hawqjeq-anr bae laqkhaq caer jeq jav mae. Nawr dzaq ma laq? Miqyaer hawqjeq-anr bae bawle zale-eu jeq jav mae. Dzaq ma laq? Heu ya yur dzaq mae. Aqmeq. Heu mirnae yaerbof gui, yaerbof gui laer heu bisiq nya. Yaerbof hawq maqgui, par oe nae par kur nae par bi gui-awq ni. Saqlaq-or, aqjeq ghae nya ler, yaerbof gui heu-aq aqjeq ghae maqsiq laer, arlawq, aqjeq ghae maqsiq, yufkhav ler-euq jav ghaq dawr nae yuf gharduq jawr ghaq dur nya le laer. Yaerbof gui, yaerbof pan nae gui khoer, pyawqnaq khoer, arjeq deuvma khoer tiqdeuv-awq maqgui jir nae yufkhav ler yufkhav ler nya laer. Tiqnan keuvlar ngae, khoer arjeq jav ghaq anq-eu saeqdaq-anr ir-awr nae, maq yufkhav ler nya dov-aq, jav ghaq bifnaeq laf laer aer nga. Nar yufkhav ler jav ghaq bifnaeq bi ghofler nga. Nyataf tiqnan jir par oe-a jir nawq. Ardov-anr maq yufkhav ler nya le laer nar, tov nar mirnan bif-euq navmaqtser uicuiv khaq uicuiv ghaq myaq dzaeq khoer bif ma laer nae par bif par ghofler nga. Nar nyataf tiqnan par oe dov-a jeq. Maq yufkhav ler nya siq-a nya, maq yufkhav ler nya dov-aq laer nga. Nar khoer navmaqtser khavdzaeq-eu, khoer navmaqtser ghaq khavdzaeq-eu khoer bif-awr nae bi ghofler nga. Yufkhav ler-eu jav ghaq. Nar par oe dov-a ir-euq nawq yawq. Par oe dov nar, arheuq arjeq-a janrnaeq paq nga. Jarlif baf naeq-aer bi ghofler nga. Mqpar oe maeq jir nar. Yufkhav ler, yufkhav ler-eu jav ghaq zawr hae-eu khoer-awq ni maqbaeq ler mir-aer, arjeq yaerbof pardmq baf naeq-aer bi-awq laer jawr mq par dov maeq jeq ghoer nae taf nar. Aqjeq mir-aer nar laer khoer, maqyufkhav ler nya nar khoer gui nar yufkhav mirnae-awq. Nawmaf, heugar deuq jawrluf aqyuif aqnyir deuq, yaerbof pardmq gui ngae, yufkhav ler-euq jav ghaq dzaq-ar nae gui lof-aer gui le laq? Yawqha yawqha sharnoeq de. Aqcawq-anr bi gaq-ir nmr maqaer-awq ghaq. Naqbar oe. Naqbar oe aqduimaf gui ma. Miqyaer aqdui yashir-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq daef-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Shir-eu laer aer-eu heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer naeq-aer yaghawq-eu saflar paw shir-eu gar aermawf-eu mae. Daef-eu laer aer-eu heu-aq, Miqyaer nae-aer cawqcawq-eu Miqyaer daef-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqdui Yeqsur-anr hageuf ngae, aqdui-euq zir-anr yoer-anr lef-euq mae. Aqdui-aq, saflar ghofdaef lar-euq Miqyaer naeq-aer cawqlar, Miqyaer hawr-eu Yeqsur-aq, yoe-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 3, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Miqyaer aqdui-euq maqmuiq-eu jeq yur-awr, Yeqsur-euq khoertav yurdav-awr, Yeqsur-euq yawmuiq jeq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Haeq heu shir-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir yaghawq-ir-eu gar aer-eu jeq pyeuf. Miqyaer naeq-aer aqjeq gar aer-a laer, mqmaq maqbyav yarzir yaghawq-ir-eu, mqmaq maqbyav yarzir yaghawq-ir-eu nar, Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir-eu jawrduq aqgar jav laq? Siqbuir lanma. Miqyaer nae yaghawq-ir jawrduq aqgar laer, siqbuir lanma. Siqbuir lanma-anr bae-aer ya ir-awr nae-aer yaghawq-ir-eu mae. Ngar naeq nya, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu mqtav ghaqkhaer yawdoer deuq Miqyaer nae yaghawq-ir-eu mae. Aqyawfmaf jir ni mqmaq maqbyav yarzir yaghawq-ir-eu mae. Naef saqdaq-eu armur deuq, ghawqshaq mya laq? Naef saqdaq nae cantae taq-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf mqtav ghaqkhaer yawdoer teudeuq-eu Miqyaer-anr puiq-awr Miqyaer-anr muir-eu mir-aer, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu mir-aer, aqyawfmaf jir aqgar ya ir-a laer, siqbuir lanma ir mae. Hawr nar, par daef-awr tsawrhaq par bae-awr nae par ghae ngae, naef saqdaq nae murjmr-anr, naef saqdaq-eu murjmr-anr tawvler-awr, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer naef saqdaq-eu dawq narhaq-awr, naef saqdaq-eu murjmr tawvler-euq deuq khawf ni, naef saqdaq naeq-aer aqgar ya ir-a laer, naef saqdaq nae cawqcawq nar, naef saqdaq jawrgar yajawr ir-eu mae. Miqyaer nae cawqcawq nar, Miqyaer jawrgar jav laer yajawr le-eu mae. Haeq heu hawngae, tov nar-aq hawma, siqbuir lanma laer aer-eu teu aqjeq janr-eu mir bae-euq nga laer aqduimaf sharnoeq haw ma laq? Aqjeq janr-eu mir siqbuir lanma aer-eu teu baetaq nae bi guv taq-euq nga teu laer, ngar sharnoeq haw de garkawv teu. Nar-aq siqbuir lanma bae-euq teu-aq, dawrcoeni ya aer-eu nar, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae bipuf-eu laer, bi anr-eu laer bae-euq maqngeur nga. Naef saqdaq-anr yarkhaq dar-eu laer bae nga. Aqmeq. Teumirnae, 1 Tivmorseq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq za-awr yawtsaq-eu dawr siqnya larni Miqyaer mawf-eu mae laer aer-eu teu, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf siqbuir lanma maqbi mawf-a Miqyaer-aq. Tiqghaq taef-aer khawf maqbi mawf-a. Tiqghaq taef-aer khawf ni Miqyaer nae maqbi ghawq-ir mawf-a. Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir bijawr ni gharduq Miqyaer garkawv kawv taq-euq mae. Aerkhawf ni heugar deuq maqbi anr ler ni gharduq saqdaq jeq janr la? Maershuir shuir-eu mae. Kakhof-eu jeq zataq-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr jir naef saqdaq maershuir shuir nya mae laq? Aqyawf maqurlanr nya aerkhawf ni maershuir shuir nya mae laq? Shuir nya mae. Shuir nya mae. Kakhof-eu jeq zadzeur taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr khawf naef saqdaq maershuir shuir nya mae. Naef saqdaq maershuir shuir-euq nar, kakhof-eu jeq zadzeur taq tiq ghaq lawnmr-aq naef saqdaq maershuir shuir-eu gar tawvler-eu khawf, aerlawq, kakhof-eu jeq nmr-aq maqsmr ir-a. Aerkhawf ni aqjeq ghae ir la laer nar, saflar pawdzer dzaq-anr maqhuiq maqmanr larni yawqjawr navluf nanqjawv ni yajawr-eu nga. Yawqha nanq-eu lof-aer, yawqha aqduimaf tiq ghaq heu saflar paw ghaq baq shaw-euq nar, Nuideuq Miqyaer-anr maqjan nya, maqjan lar nya nga. Dawrcoe-aer ma hae. Kaqnaq mirkhanq-anr bae guirdeuv deuv ler ngae, Yawshuv guvguv-aer shaq lawnmr-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq guirdeuv deuv peuq mae laq? Maqdeuv peuq-a. Yawshuv ghaqkhav ma, ghaqkhav nae lar-awq deuv ler ma laer ghawrdeuv ghawrdeuv deuv mir-aer, maeqhu paw le ghaq jawr-eu mirnae, maeqnan deuq cantae lar nya-euq mae. Iqnan Kalizaq deuq saflar paw ghaq baq baq jawr nar, Miqyaer maqsiq nya deuq jawr nae Miqyaer par siqnya lar-euq. Ngar laf ngar laf. Ghaq baq baq-aer maqngeur jeq-aer, khof-a khof-aer maqngeur jeq-aer, aryamq jirjir jawr nar, Miqyaer maqsiq nya deuq Miqyaer jawr paw maqpar ghoflar nya nga lawq. Yeqsur-euq kakhof-eu jeq nawr aqduimaf-anr bifnaeq taq mae laer aer-eu maqpar gaq nya nga lawq. Yawqpaw yawqbar ghaq bar ghaq jawr nar. Ngar laf ngar laf. Haeq nar teumir aqduimaf heu saflar ghaq baq baq-aer jawr-eu khoer tif-eu maqpar ngeur shawq-aq. Saflar ghaq baq-eu jeq jav nya laq? Miqyaer-euq hawqjeq-anr jav mae. Saflar ghaq baq nar-awq ni ghaq khavlar-eu jeq jav mae. Aqmeq. Nar-aq par aernaeq nya. Garkawv heu janaeq nya de aer lawq. Saflar ghaq baq-eu hawr-eu mawrdo ghaq baq-eu maqdur ler-a de. Ghovshaw mya laf? Saflar ghaq baq hawr mawrdo ghaq baq dur ler mae laf? Nar ngar naeq nya. Saflar ghaqkhav-eu hawr-eu mawrdo ghaqkhav-eu dur ler mae laf? Teumir ngar naeq nya. Iqnan aqduimaf guiqlanq shar heu ghawqmyani, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer maqngeur ghawqmya sharlaeq luf mae. Miqyaer-or, ngaq-anr ghaq bi khavlar ni janrnaeq laf. Nawr ghaq khavlar nar, arhu guiqlanq sharnymr maqlar, nymrpov-aq guiqlanq sharnymr jir maqpar hawcawq mae. Teu hmq-anr ghaq maq lavkhav nae Miqyaer tiqjawr-iq. Aqdui-euq mawrdo shiqshaq teu hmq-anr ghaq tiqjawr-iq maq lavkhav. Ghaq bi khavlar hmq-aq saflar. Ghovshaw mya laf? Saflar hmq-anr ghaq bi khavlar nae ngeur nar, aqdui-euq mawrdo ghaq tiqjawr maqpar lavkhav naeq mae. Ghaq lavkhav naeq nar, arhu ba iqbax tiq hmq taef mr-euq khoer nyiq hmq mrnya lar nga. Ngeur mae laf mr nga laq? Ghaqkhav-eu tsawrhaq aqcawq caer pae zeur tiq zeur bafcoer nar, nyiq zeur bafcoer mq nga laq? Ghaqkhav tsawrhaq. Teumirnae aqdui-euq mawrdo shiqshaq ghaq khavlarni Miqyaer maqpar janrnaeq mae. Miqyaer-euq maeqshi mawrdo shiqshaq, aqduimaf mawrdo shiqshaq ghaq baq-eu khawf, saflar ghaqkhav nar geufnya mae. Haleluya! Mawrdo shiqshaq ghaq baq-eu laer aernar, irshaq shaq shaq-aer maqngeur nar-awq ni, tiqjeq maqjanr nyani aerlawq, iqcaf koer ircuf-anr ghofdeuv taq-euq lof-aer, aerlawq, heulof bipyeuf-eu laer aer-eu maqngeur nga. Tsirkanq miqdzaq tsoqbur ba taq-eu lof-aer nar, teu aqjeq aermawf nga laer nar, Miqyaer aqdui-anr bae bi khavlar mawf-eu hmq-aq saflar. Aqgeu hmq laer. Aerkhawf ni aqduimaf aqgeu hmq khavlar mawf dzaeq-a. Shiqshaq khavlar mawf dzaeq-a. Muiqmawf-eu beu, khavmawf-eu beu, javmawf-eu beu mq ngar laf. Heumir-aer aqduimaf, iqnan aqduimaf-eu sharnoeq hawsher, yawqghaq navluf aqdui ha-eu sharnoeq ngae, yawqnan navluf aqduimaf mrmyawq mr mr-aer laejae luf-eu maqngeur nar-awq ni, aqduimaf yawqnan navluf uqbya byalar nae uqcif cif ngae keuvni aqgeu hmq laejae dzaeq-a laer nar, saflar paw muiq-eu hmq-anr taef, shiqshaq paw muiq-eu hmq-anr taef laejae duidui luf-eu tsawrhaq taef jawr mae. Ngar laf mr ngar laf. Bya byalar nae noeq-a nar, nymrshawq-aq aqjeq lur nae dzaq paq nga-eu. Yaerbof jir maqgeu-a siq de. Guiqlanq jir maqshar siq, aqjeq lur nae dzaq paq nga. Maqngeur nar-awq ni iqnan beu heugar, arjeq guiqlanq heukhof yawbui ghawr ya ir mae lawr. Aqjeq hawqnyoer janr taq laer aer lof-a khoer. Par ir ngae, aqjeq maeqtsoeq dmr nae ir paq nga. Teujir garkawv pyeuf nga. Nar lar jeq bawqkeuv pan-awr nae dm ghae, ir-awr nae gawr laer cu haw-ir haw, par laev khof ghae, par dm, ir-awr cu haw-ir haw laer janr haw can, maqtsaq ler nga nawq. Par ghae haw, maeqner laef ghae, par jeq shawr-ir, baqba-anr bae yawpyur laef dav ghae, myavpuf par puf shawr-ir laer ghae. Ngaq pyaq-anr taq tsafler de. Aqgar gar ir ma laer aernar, ngar-aq tiqjeq-ir maqlaeqhmq ni, yaerbof lafmur gui-eu lof ghae laer povtser povtser jawr nar, armyanr myanr jawr maqsiq-a, nymr keuvni maqlaeqhmq ni jawr nga. Haeq aqyawf laeqhmq ghaq keuv arma laer aer mae. Nar ngar heulof aqyawf heulof aer shaw nar laeqhmq ghaq keuvlar-eu jeq mya laer noeq-awr nae, kawrma-aer ghae-awr nae ircuf dzuif-awr nae yawqjeq nav laeqhmq jir dov nga. Tiqjeq maqjav siq, gorduf par duf par jawr maqjav. Duf par duf par jawr maqjir laer nymr, haer armyan keuv hawjeq ghae nar, par hawjeq par hawjeq nar, armyan keuv keuv dm dm jawr ya paer nar, maqbi dm mawf nya laf laer paer lar siq. Maqawf-a maqawf-a. Garkawv tiqkawv jeq ni de. Nawmaf, heugar deuv jawr-aq, yanyir deuq dawr buq-awq ma laq. Ngar pyar taq tsaf-ir nawmaf le. Heumirnae shiqshaq ghaqkhav-eu paw taer laejae-eu, laejae-eu tsawrhaq deuq taer myaq-eu gar yamawr-eu mae. Aqjeq dzaq nga, aqjeq dm paq nga, aqjeq janr paq nga, uicuiv ghae nar, aqgeu deuq-anr bae aqjeq jur janr paq nga. Arlawq, hawr nar, arlawq, irkanr aqjox aer tsov par paq nga. Maqya tsov-a laer aer maqngeur de. Arlawr, maqya janr-a laer aer maqngeur. Aerkhawf ni, saflar-euq taf-aer mawrdo shiqshaq-anr ghaq bif nar, ngar naeq nya. Hawrjeq haw ma de arlawq. Aqkuiq nyiq mawr aer-awq. Aercaw maqloq-ar nawq deuq-aq. Teunav nav-aer tiqdawq jir maqbi gar dov ni aercaw lof-aer maqpar geuf nya. Khoerngae, aqbawr ha aer lof-aer aer le li-or de laer aer khoer lof-aer pyeuflar nga deuq. Nawqho tsawrmyanr aer-awq aernar, nawqho tsawrmyanr aer-awq laer lavghae laf mae jeq-eu aqjeq. Aqjeq ngar aer lof-aer aer le nawr teu laer nar, aqjeq ngar aer lof-aer aer le nawr teu laer par aer khof laf. Nymr ngaq gawrluf khof lof-a, nymr ngaq gawrluf khof laer bae laf jeq lof. Ok. Toxnar, aqdui haeq heu arlawq, hawngae tiqjawr, aqkuiq yawpyur tiq mawr, yawnav tiq mawr laer-awq. Yawnav mawr, yawr jeq yawpyur mawr bae-aq, hawq bif bif-aer ghae-awr nae yawnav mawr-aq paftawf taq-awr nae bijawr laer-awq. Aqgeu mawr huiqlar. Tiqnan keuvlar ngae pyaeq-awr nae bi kawf nar aqgeu mawr bae laer-a. Nar paraer ma Miqyaer dawqkawq-anr hawler ngae, Irtsav hawr nae-euq Irsaqmeqlar, Irsaqmeqlar Irtsav taf-aer 17 khof laf laer nyir-eu beu. Yaciv bawrdur bifnaeq nar aqsur, yaciv bawrdur bifnaeq-aer bi luv ngae aqsur aqluv dzaq-a. Aqgeu ghaq nae luv dzaq nya paq ghae laf. Irtsav laf Irsaqmeqlar laf. Ardov ghaq laf nyir ghaq laf. Maqngeur le, yaciv bawrdur bifnaeq-aer bi luv ngae aqgeu ghaq luv geuf gha aer le nga-a. Ardov ghaq luv geuf ngar nae khoerghaq ghaqkhav dzaeq-eu maqngar laf. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq bifnaeq-aer bi luv ngae, aerlawq, Miqyaer dawqkawq bifnaeq-aer bi luv ngae aqduimaf-euq lafkhoer anrluf-eu heu, Miqyaer dawqkawq khoer bifnaeq-awr nae aerlawq, haer hawrjeq haw ler laer aer ngae khoerngae, saflar-anr khoer hmq bae luv mawf nar shiqshaq khoer paw mqpar luv mawf beu. Iqnan guiqlanq shar ma aernar, guiqlanq shar khawf armyanr myanr ja ja jawr maqsiq jeq ir mae ir-awq jeq maqngeur-a, hawq dzaqdzaq ngae tae ir ma. Dawqmaeq maeq-aer myanr myanr maeq maeq-aer jawr maqsiq teumirnae, aqyawfmaf hawq dzaqdzaq keuv-ar nae tae ir ma. Aqdui mir-aer tov-a saf tov-a dui mir-aer naqgaq tov nae narhaq, aqgeu ngae yaq-anr bae nawmaf bidzaq le. 11 laf guiq-awr tov nar 11 laf-anr oedov ma. Haer heu, ghaqkhav dzaeq-eu ghaq hawr-eu ghaq nyir-eu ghaq laer sawr ngae, aqgeu ghaq yurgeuf-a laer nar, ghaq nyir teq-eu ghaq-anr ghaqkhav dzaeq ghaq nae yurgeuf-eu tae jav. Nar haw-aer ma aqduimaf aerkhawf ni, Miqyaer dawqkawq-aer jeq par oe-a nar, ardov ghaq-anr bae taedov-awq laer aer nga. Haqgaqlar hawr nae, arlawq, ardov ghaq-anr bae taedov dzae ghae-awq laer Miqyaer dawq oe nga. Aqjeq taedov-awq laer nar, saqlaer hawluf nga khoer, aqjeq bifnaeq-awq ni ardov ghaq luv dzaq, aqjeq bifnaeq-awq khoerghaq luv dzaq-eu mir-aer, Aqbyaqhaq-anr le-aer tsaf aer nga. Or, teunyaf ma.